Essa galera do que live é. Ai, oi. Tau se tonga he lala mo ta lavo e. Mo ilo. Ko kata eni. He ko ai ke fai ki live. He lala mo ta lavo ona ke toi. Lom he u kulupu ko na ko e group chat. Ona mo to lom he ko hinga o disturb mai e live e. O te mo to hu ko mo funky group chat he ko hinga o mo lere mo to kai disturb pa he ku. He live. Ko ella o que yo le pongo a ko ka ko. Nai ke fai live si o mai porque que la fai live ko e to mai mo he tala mo. Fai live na mo he. Fai live na mo he. Mo he tala mo. Feinga i ko ke si lo tau ni e mo e lere mama kulokula. Sanko mama kulokula. Hoi ya voi. Bako pehe ke lere tau ki live. La he kauta mai mo kauto mai se mi de live. Ko mo he ne fiaf ko he la ia he. Pe ko kata pe ko he awani. Ta mam he tala vo kai pe ke tare telefoni kauto he pe o te fa ha me ka ko no ko mo ua. To hi mai pe mo he tala vo ko tang o te ta ma he ko awen teu ala fai live. Ta mai mo he tala vo okay. O se okay ma ko lava ni foi half hour. Ai foi okay ko ya mo ne tari. Ka ela tu pe o heno faga fo le re ya tong turiki. Time si peto le me fo ito ya mo he tala vo. Fai mo ke live na mo he. Fai mo ke alo mo, fai mo ke ho alo mo he. But anyway. Sai ka tau ki live he. He ko toka le re ye turiko toa. Pa ko pehe o ko manga men ke funga piano tanguta yo foto telefoni hen. Ke mo sio re ke me ko sio ke sen mi po ke po he. Sai. Mo sio ke he fariki mai no fa ka kai me lalo. Pehe no fe kuine mo ngai o ngani he. Pe ko pehe ke le ata ki foi live na fai ko se sere mo tala vo he tari me ka teo. Sai. Mo tala vo me ke lere ai me a he tu. He ke te lere me a tu he ko nga ko ostangu pe po fa hanga ton pe ke tu me tu. Hey sis ko fat ka go. But anyway, pa ko pehe ke uha o ke ki manga mai o. O lere ata foi live ka o pehe ko fe te nga pe ke o te kape. Like I said, he ko inga ko talo ne foi lele mai tai kape pe ko fe nga lahi pe ke foi mea ko ya. Anyway, pe kai pe ha ku ki hambatoa pa mo manatu ipe. Sai, ko foi live ko ni ko fie live at ke fusiana me atau mate ko na me atau mingi mate ko na lelele mai me turiki ko hai ko ni ono hingoa ko sione kai to ngagai fu me atau mate ko ya ko live atena sen mirkia. Sai. Ko foi live ko ni ko pehe ke hanga o tala noa maai tala noa lere ke fanongo mai e fusiana mo ui palaku ko ni ke ne understand sen mirika hifo lere ho kape he kuanga hongutu o ko ki ai he ko fusiana mo ui palaku ka tu ke tata hanga tonu ten pa ai me amo oni mo me a hanga tonu atu peheni patau pe te tata to he poini he ko ke anga mo ia sen miri ke he kai fare malolo mo e hilo loi ko na o hange ko me ko na ke lere ai he ko foi mo ui palaku ko ke lere ko ai kuanga mo ui ko ke foi palaku ko ya pe kai ke uhanga o whakahifo kure volo ke fo ile volo ko na ke iai ka te tāte he mea mōni te tāte he mea nai hoko te tāte he ke uhange ko koe ke uha o wha tala noa
Pea ilonga rerei pe pea mata a kikila pe loi. O hange ko mea koe ku ke whai. Ulo aki. Kai ke te ilo kita po hae poini ko ku ke tau mai ai. Pa te uhanga kawa kotokotoa ai kakai kotokotoa o ku ke kape ka ki nau tolu. Te kawa kotokotoa he ku laivi. Te whakatanguta kakai ko ni ki tu a kake homo ki loto ko pore e ato hofu umata. We, ngā longa whioko o speha te kei ki utoi kape. Te upore e ato hofu mea tau mate, ke puna ke ki loto ke tātā ke he poko uto. Kau sen miri ka hifu. Pea ke o hake hoki ilare kini, ko inga ke mo tangut mai loto he, kau lari i pe moua kau ai ma au hen, pa te u tal tānoa mea mahu inga, ka tau tātā nge pe te mo lava e sen miri ka hifu. Ona ki whakau kau mai, te ke pore i ma sen miri pa ke pehe te ke rere maho ki kape, te ke hanga tulolo ake kuine mo unga ke uholo mui. Ko ke whanongo hufu mea tau mate mingi, hoko i hua whape i kai. Ko hea koe toi ki holo mui ai, puna koe ki loto he koe taim koe, ok tawa sen miri pea ahangahi mea mahu inga, ok toton ke hanga i sen miri o hai anei, mo to whakatoka lerei, te utuku i ho sika palaku ke ta whaki, te utuku i ho fu mea tau mingi ke ta whaki, kau manga mai ki loto, o lere e foi turiko ia ke mau, osko te manga mai ko turiki. Ona whakau koe, oku longolongo e kuine mo unga, oku pehe o kwa foi mea ko i kai. Koe taim ko hawa e mea mahu inga ke he foi atamai o Saint Mary, te umanga mai ke foi turiki koe o ai maa e foi tawha koe ia ke maa. Whakatoka lerei e foi turiko ia ke toko toa ki lalo koe ne osko hako umanga mai rewa. O toke hamusi maha o fula i mea tau mingi palaku, pea whielau he kulea ake kakai koe o ku te ekai ke sio honau whangafu mea tau mingi, ha taha koe o ku kei mapuni mo mau, pea iai hano mahu inga, pea koe kakai a koe unau whai ngā ulunganga koe ne ku whai. Pea ku whiunga pea mo koe, whiunga pea mo foi sika, he koe fusiana palaku, pea ku whiunga pea mo foi sika, he koe fusiana mo ui riko, koe fusiana oe aige pe he koe fusiana, koe ki motua mo ui riko, ai pe koe ki motua, he ko koe kua ke ngā wheu, ko koe kua ke ngā ria, Pea whielau he kurea ake kakai o ku ikai ke mau hanau fo i. Sike he kakai koe o ku ikai koe ke mau hanau fo i. Hanai ha fo i mea keu ai. Ai pe mo ki homo taha fo i rea ako mea na whaiwhai kua pahua sen mire. O ku rea ake kakai koe o ku ikai ke mau hanau fo i whakaviku. Ai pe ko fo i whakaviku pe ngata pea. Ai kakai koe o ku ikai koe ke mau hanau fo i ai kakai tangata koe tau peko koe ke mau hanau fo i whakaviku koe i hataha koe o kei taiti mo maopo mo mau pe ea hanau mahu inga. Te wai pehe mo e kakai koe o ku na wanga nofo pe na wanga mau pe anga malu pe whielau he o ku wanga hono fu mea tau mingi he talari pe he kakai mahamahaki, mo e kakai palaku, mo e kakai larekini, mo e kakai mo ui whakotutu ki loto hala, mo e kakai koe kia nau mahu inga, ko fo ilea mo oni pe ia. Kakai mo ui palaku, o alu pe o kumi e kakai mo ui palaku, he una tatau pe, he kui kai ke e pakono fo i fe unga pe ia ona. Pag mo sio ke kakai pe ko kakai fie mea, ko kakai a koe o i kai ke nau mau, hataha koe tau pe ko kakai fie mea. Ke koe kisiana koe kisiana fie mea furiki vanu. Pea oku mahalo oku pe he e fula i mea mingi koe ni, koe ne tangutu mai koe, oku sia ahono sika. Mahalo ku ne pehe koe siana, koe fumotu aia o ku wahano mahu inga. Pea hange o ku ne whakasake mai ke mea koe koe. Pea tangutu fusiana koe ni maha ku ne whakakau e ia. Tene hanga o tulolo ake kakai whewhine a mea koe rea tae whiunga mo rea tae tau. Katau ai maa. Kau tala noa maa kau tau siange. Ki he mo ui koe fusiana koe ni. Pe wanga whakawhewhe. Ene puna mai he ku whaka ilonga aki ai kakai anga i manu pea na e whielau he na e wha ere i hake pe he e kakai anga i manu pea wha ere i e he manu
tō he manu, pea o ku ngutu I manu, pea o ku talari he manu, pea o ku ai pe he whanga manu, pea koe whielau he koe whumata I manu, ngutu I manu kai. O, ngā loange te toi fo I kai he. Nā whai, ko fu umaha whana se meri, kau lere atu Hawaii he. Tau whenga ke tau ki foki mai e tau fo I mea. Tau fo I sā mena, ko inga ke fok mai pe he kou whenga pe, ke tukua e ku kape, mana tu ko fu tau fo owen, pea ko osi kamata ke uma ue I fokoe o e lere ta e kape. Pa ihe e ku lere ta e kape, te uhanga pe o tu lolo a ke fukakai palaku koe ni a kierea ta e kape. Pa te ai mo ni a, te ai au he whangafoi mea mo ni, pa te ai poi ni au ko hinga ke ifo e ku tāta alanga a aku. Kai tuku pe ke lere mai pe ia he ne kape, pea te lere a tohak turiki ke mahino koe o whewhine au o se tane, tu e wholai ki ai. Ko mea nung sa ia se mwiri, ke hanga haataha o pore I mai au. Pepe mai haataha koe o whiwhine au se tane kau kalanga wholahi atu. Io wholahi, Tangutu hake hena, kau talari koe, ke mahino koe o whiwhine au se tane, Mana tu I fwoi mea koe a ona ngalo ia ho mo ui, koe o whiwhine o se tane, o tātā peke he more fwoi uru, wai ha mea koe toi holo mui, Ai ke whinga ke pore e o whiwhine o se tane, pa ke tangutu I loto o lere ta e malolo pe ke ta ai maa pe ke he poko uto. He te ke whiu koe he kape. He kai ke toi ta whoka se ni mire ke fwoi turi koe na, he kai ke uhange whoke au koe ke kape pe o mapake hok fu ulau maari e mate I lalo. Pea osko ia pau puri ato lere whakalotu. Pea osko ia koutou homo kitu a me whare lotu. Sio oku ilo iai he kakai ho o mou whakatafa, mou whakasesere koe hono kape mou tolu se ni mire ka hihifo. Ope hen. Ka pau kou whakawheta I whakamalo au, koe ki I ata mai, mo ki I poto koe ko mai he tai ha mai kia te au. He koe tau whoino whoko ne whoi maman koe ni. Ke roi, mo ilo, neo bek mea ka kou tangutu kai fusea koe he piano. Koe fusea papa mamahi hoku whoi pati. He tangutu fusea koe ni. Pea wai e ka kapa ke telefoni, tuku kau higi hifke whoi le wolo koe he kei tu tatau pe. Ko loa peke wateu ka kapa na whai ko toho whoi. Nea whakawhiawhia, we hako ni ngaloang, sorry at. Na whai kua more hok whoi veisi ni au pe. He tau ka kapa ke fu telefoni. Sange ta koe ulawa peo si o me whoi turi ke koe ni, Pea kai ke he kainga. Pa moiloi o ko kata pe au he si o koe ni ke he fusiana mo ui riko palaku mo ui, Hoi au ke mo si o mek whainga tangutu, Oops. Pea kai ke he ka pai ha whina motoa si o mek fufu I tangutu o kaso. Pea o pehen. Pea ko pehe ke u tātā atu kau toko alo mohe. He te kai ke uongoi ko whe mohe. Oops. O ta koe ngata anga e mea. Kai tu ke pai I mai pui, Kalawa ke usio mua ke turi ke koe. Pea kainga. Sorry at kamu iloi. O mamahi hok whoi pati o ke tangute fusea koe, Te umanga au ki he, tangute furi o chea whine motu a. Wait a minute. Mo tangute na tari, ka loto o fusea papa ko tuku I he ka higi mai fusea moru koe ke tangute mai. Na whai o...
Kiroange ke sai. Hoi. Se ke I fore vai tango tu ko mo lu pati he. Sai, kau ki tala noa ma atu au. He whanga ki I me ako no ko fie tala noa to e oh my gosh. Pea kaike. Ko kata he sio ke he fu motua ki motua mo ui riko, he? Mo ui pala ku mo ui. Pea kai ke wofo he ku whakafoto mai ak peki maa mani ai family mo e background na e hau mei ai. Pata ulawa rewa ke tau sio ka pau ko ene mea ia o whakamatala ene pehe na e ako he whangamari hono whangatoko ua. Ka koe toi hasis, koe mea kou sa iai ko ene tala mai koe ofe fine lahi au sātana o setane, he? Oh, maa lahi kau setane, he? Pea maa lahi fu ofe fine o setane. Koe mea oops. Koe mea ia koe o kou kata iau. Koe ne tala koe ko au koe fu ofe fine o setane, he? Hoi. Kainga. Ko whina ke tā mate e piano koe ni, e tā puni vo piano koe ni. He koe uhinga. Iyo, sa ke tā puni. He koe hinga ula pe huni ma koe ni hiri pe huni ma o e fu piano o si longa aia. But anyway, pa koe mea koe ko kātai, he ene ko hopefully o mo anda o mo wongo I makure e hoi ko whinga pe ke whaloi loisi. He koe o se ne hiwa nengo ke a pe vai, eh? O kai ke u fia mau ke finke fine motua. O ko lere au e kulaiwi pe more ne tau ataina he kono api. Pa ko whinga pe ke lere whaloi si. Pa kai ke he pa ko fia ke uhanga o whakamatalai a he tup. A he whahinga mo ui gani a ki moto ariko ni fula I mea mingi mate ko ni oku feta kai ko hange ko ha fu fe fine ko fe pau ke uhanga o whakamatala le rei ki he kakai ke nau understand mo ui a kakai tangata pehe o ui kai ka nau life he a kakai mo ui furi ki vanu palaku pe am hono fu ngutu pe ona o palaku pe kai ke hano nifo he kakai ko nau ni foloi, ko mingi ko hanga, ko ngalupe pea, ngalokwe kiri he lai mea tangutu, eh? Kai kei lere pe he whakakau I e mea koi COVID moi palaku mo ui mamani. Pa I he mo ui koe kune mau tau sio atu ki ai, tau lapa pe ke tau hanga, ko awia koe sio pe ke kakai pehe, sio ki a faluku. Ke taim koe na wakona ki a faluku, holomui a faluku. Ilo e faluku e mea koe utoton kene whai. Pea kulawa rewa whanongo ki he mea koe ni o kou whakamatala ki ai. Pea kou whakawheta I whakamalo, o holomui a faluku. Pa tau lawa rewa ke tau ilo ai kakai. Na nau tupu pe he mātua, na e ako na ki iki nau tolu. Ka koe taimi ho nau he vai ki tua whakatamai ki. Pa te nau ki he mai ki tua. Ka koe kakai koe o make sense ho nau atamai pe mahino na ako na ki ina tohe nau mātua. Te nau whenga pe ke whakafoke nau muui. Ke fo I mea koe utoton ke nau foki ki ai. Pa I e tau sio atu ki he kakai pe koe ke io ki whare lotu. Koe mea koe ko uhinga ki ai. Ai kakai o kuna wo ke he whare lotu.
lere pa nau lau lotu. Koe menu kui koe mo ui lotu loi mo fasi a. He? Ai whahinga tō onga mo ui koe e kakai e fusiana fu motu a palaku riko palaku. O kui kai ke aha me a ia o ku pioni e toko tahia koe ni. Ke ui koe foha se tane. He? O ku pioni a ia se tane. O pioni e fu whakamala ia koe ni fu hako I mere koe ni mo whakamala ia koe ni I o whakalaka ia se tane. He? Pea e kuanga koe kusio koe ki motu a riko koe ni. Pea kuhange koe o kusio mamao. Tatau tofpe fo isio koe ni. Mo e kusio koe ke he ngata anga ma mei he turike taha. Me he tapa mo unga wha e taha. Hange koe e kusio mama o koe ia, koe kusio koe ni ke toko taha koe ni. Pa te hanga rewa o whakawhika te mo ui a toko taha koe ni, ke te hanga whika au te mo ui a ki motu apalaku koe ni, mo ui riko koe ni. He ku te sio ki taia pa te hanga o kompea ke he kakai tangata o naua ngai tangata, pea nau tangata mo oni, pea koe ke wofu. He koe lau hono ha, lau hono tangata, lau ene mau whewhine. O kai ke wofu, I he mea koe na o whetakai moia. He koe mea koe na o whetakai mai e, ai whumutua riko koe ni. Pa tau si o rewa ki he fo I mo ui koe na, hono whakamatala koe no tū whewhine. Aini koe Amerikani, nei Amerikani. Ai hanga koe na hono toko ua koe ko, hono tunga ane lahi koe ko Karemani o Moresia. Palawa rewa ke tau whika me iai, koe kakai eni, na e mo ui whewhe he ranga koe nau tupu. Sio ke ne tō onga mo ui koe ene whakamatala, me I he aho na ku ilo ai e toko taha koe ni. Mo ene mea ko whakamatala me ka te uko ula parewe ke honga rewind e fo I whakakaukau. He more taimia ke tau whakakaukau I he koe mea koe kape. Te tau puna me peta toke fu Facebook au kape. Koe kape ia koe mea whaingofua. Pa koe ke toi ako I mea koe kape. Kau koe ke mahu inga ka te au e kape. Koe mea mahu inga e ku rewind ko fo I uto. Ke whakafoki I e ku fo I whakakaukau. Me he first day from the beginning. Me mea koe na ku ilo ai siana koe ni. Me he aho koe na aku whetaulake ai mo siana koe ni. Mite ai siana koe ke te kai ku whetaulake ka kou mite ai koe siana koe ni. I he mea ko Facebook. Pa I he mea ko tokotoa na aku whanongo me iai. Mo e mea na aku whanongo me he ki I kuari koe ni o kunofo mo ia. Whakataha mo e mea o mai hono tō whewhine. Mo e mea o mai he whanau hono toko ua. Pau hanga rewa put together every little thing I hok fwoi ata mai. He koe ke mahu inga ia ka te au ene kape. He koe mea ia koe kape o whai ia e maaman. O ku tanguta se nimiri a whenga ke rewind e fwoi whakaukau. Ke wanga whika auti pe ko whē turi ke o kuhu mea mo ui e tangata koe ni. He koe ku whakatata e toko taha koe ni o whakatata ke he manu. He? Ko whakatata ke he manu tō he awa o e manu. Pea I kai ke ke ngatai. Pau whakafoki rewa ku whakakaukau pau pehe hoku atamai. I he ene mea koe na e whakamatala ka te au. I he ene tupu. Te e kei mo mea koe o tala mai koe he ki kuari o nofo mo ia. Pea lava rewa ke whika hoku fwoi atamai. Pau whakakaukau I mo ui a toko taha koe ni. Pea whewhe. Pea tā nei peke ulunganga pehe. He na ikai ke ohake aki ha folofola. Na ikai ke ohake aki ha me arerei. He na e kamata pe ene whaiangahala. Me ene kei vare. Sio ke ne mea koe na e whai ki he mari gona hono whanga toko ua. Ene alu koe o ako he whine mātu a koe ni. Na e ofai hono whanga toko ua.
Palava rewa ke u fika me ai ai mo ui atu kotaha koe ni. Na o si kamata ake pēha koe taimi kau tau kei vare pehe ai. Te u fika ake pēha mo ui aku, te tano whatatahe taimin. Te u fika ake mo ui aku, mo ui koe na kau lare kini koe no kemo sen miri Amerikani. He koe ngai tala noa whawhau koe unau whai e nau tolu. O more o tau taimi o tatoke tau whanonge he tau mani o nau tolo hanau fui whakamooni. Tau mani koe mea nau whakamatala o mooni. Tolo poine sen miri. Koe foi mea ni o kou no whau pauri wain hoku uto ke u fika au te mo ui e kakai koe ni. Te lava rewa ke u whakafoki e whakakaukau ke he tokotaha ko tokotaha o kou ke moia mo mea o kou hanga kape aki ki nau tolu. Pea mo mea koe o kou kape ake motu a mo ui riko palaku koe ni kou whakafoki i rewa fui whakakaukau. Koe foi mo uia a sein miri ka hifo, na e talu e ku tupu ki he mani koe ni, na keke wanga he nofui api he whanongo he mea koe kape te utate ka motolo. Koe kupu ake hafo i rea kape, koe tāpea me more mo ui. Nau tukahau ki Amerikano kape hen. Ulua ki ia ua, talu e ku tupu, o te kai ke u whanongo au, he mea koe mohe e whewhine mo tangata. Ke mau hafo i ongo pehe. Ke sio pau whanongo hok te ringa. Te kei ke ala hata kok sino pe moresi o kano mate. Talu me keisi. Koe whanga ki i tamaiki pa kou learn a lot i he TV a Amerikani he sio koni. Ke whanga ki tamaiki koku mores mo ea e whanga ki tamaiki o kou palo parema pe na mui me kei vare. Koe whanga ki i tamaiki a koe o mores talo e nau kei vare. Pe koha whahinga mea o whai ki a nau tolu. Koe whanga ki i tamaiki o nau hanga o mai e ngahi palo pare ma ke mo ui e kakai ka pau te mo whakatoka ngai. Mo sio ke mo ui a piri tau, primlose. Mores koe nahe ene wha e tangata. Koe ene whape hataha ki ha ate ki i whanau. Pa te alewa whenga e te whanau ke ave. Ke aha professional help, ke help ko nau whangi atamai ke whenga ke taa ke whanga ki kinoha a ko ia, ka lava e nau mo ui ke kou oni. He ka pau e tuku e foi mea ko ia nau atamai, e build up e foi enga ko ia. Pa e some way, somehow, e come out te foi mea ko ia pa e come out ugly. He? Taimia koe u nau hanga e nau tolu o ange ngahi palo parema he koe kei lava nau whanki atamai he na e talu ai whai e mea ko ia mehi e nau kei vare. Pa u nau hanga rewa nau tolu o mai e foi mea ko ia o tuku atu ki tua ke foi mo ui a kakai he nau loto na toke ha ke fusi i whakakai ke nau mo ui tatau pe ko foi mo ui ana nau tupu nau tolu mo ia. Koe ke anga mo ia sen miri ke foi mo ui ko ia. Talu e ku tupu ke mamani o te kai ke whahataha ko kano mate pe moresia se miri pe whaiha whahinga ulunganga pe te usio a ka ke tō onga koe whakai mohenga e whewhine mo tangata. Talu tupu i tonga te ke whanongo he mea ko ia o te kai ke whanongo hok te ringa pe te usio mata hok mata o ka mea pe talu e tupu me he tamai mo whae o ke kuhau ke Amerikani. Na e toki ilo kovi ilo ule se miri ko tau tau no aia. Te tate ke mo ilo. Sio ke he mo ui ai kakai kotoa koeni, o nau whai koeni, ai ngahi palo parema, mo ngahi mo ui furi ki vanu, o ko kamata ia mei api. Ko ngahi palo parema koe o nau mau, peo api ha nau foi atamai, tukuloto ia nau loto, ai foi palo parema ko ia. Pa ie i kai koe ke lava ke nau o koe sio ka professional help, ke taa ke foi mea koe mo nau atamai, ka lava ke free ho nau atamai, free ho nau sino. Koe foi mea koe ia, e kukuta ia i loto te nau hanga e nau tolu, koe lahi ai e kakai e ni ihi o ku te sio ka nau tolu nau o taha mate, kai haa, toho, mohe tō, e nau taim ko nau aluai o lalahi. Sio ke he fu usiana mo ui riko koe ni, ko ene tala noa ia, talu ene tupu, alu ki he, who knows, pena e moresis, ai fu motu a mo ui riko koe ni, e taimi koe, na alu ai o tokoni, he ene tamai he absordia.
Hena e kamata pe ene tala noa ka se ini miri ka hifo. Pehe ki he fulare kini kona unofo muia. Na whakatou tala noa ka se ini miri. Talu pe alo e fusiana koe ni, ki motu a riko mo ui palaku koe ni. O wako, ai mea koe whakai mohenga. E ongo fine mātu aho no ongo toko ua. Pea la warewa ke mouhanga whika auti me iai, no wonder o ku aluai e fu motu a riko koe ni, o whai holo ene palaku he feitu u kotokotoa, he kuha, hena e talu ene makape hono kano matem hene kei vare. Mo ene sio he mea koe whakai mohenga. Mo ene sio he mea koe palaku. Pea oku osi stike foi mea koe ako no foi uto. Pea kai ke to lama ta aki. Pa ihe e tau sio rewa, he kou nofo au pau fiwau he whenga ke uhanga o fifiri, ai mo ui ai fuu motu a palaku koe ni. Pa ko wako he mea lahi, he sio koe ni he ngahi polo kalama la lahi Amerikani, he American Most Wanted, he polo kalama kehe, pa te elene e kita mea lahi ai. E te sio koe ke whankita maiki eke koe, o koe foi polo kalama koe a Dr. Phil, he? Pa te sio he whangaki polo kalama pehe, a e na woko veteki he ko enjoy au e tamini e alo sio whangi polo kalama pehe, a tangutu ko e fumatanga kai o mai e ongo mea ko ia o whaka eke, pe koe hae a tupunga anga o i palo parema ko ia. Koe taimi koe o whakamatala i he vare ko ia, a mena hoko kei, i he ene kei vare, lava rewa ke tau whika auti, ai mea koe mo palo parema koe, ai ki toko taha koe ia o kune hanga create ki he feitu u kotokotoa. O ku ke really need help, koe fu motu a mea tau mate ko koe, alo whenke ke alo kumi hataha, ke taake se tane moho uto, taake se tane mo fo i lau marie, mo fo i lau marie lalo, mo fo i lau marie olunga, mo fo i uto, mo ui palaku, he mo o fu mo ui feri haa, mo o fu mo ui whakase tane, taake kotokoto e kino haa mo e musa, a mo e ua fefeo, mo ui ake palaku, mo e whakai mohenga, taake alu kahataha, ke tokoni ko foi atamai, he koe uhinga ia o ku ke whakasesere pehe ai, he kuo kakano aki ho mo ui, ai mea koe whakai mohenga, kakano aki ho mo ui, ai kano mate kakai fefine, o ke sio ke taimo o ke Hawaii o whakamatalai, ai sino i kakai, hiri ko ia o te kai teke sio koe ke kakai fefine koe ni. Sio ke ngahi mea palakuia na e sio ko ho mata talu ho ke isi mo o sio he whangafu mea puloa, mea tau puloa, mo e whangafu mea palaku mingi, pe ako osi aluhake peho o mo ui, ako e kuke osi feriha ape, aluhake peho mo ui kuke osi ua fefeo pe, kuke tangutu pe koe o ua kai peho kano i mata ki he kano mate kakai fefine. Ko mea peko whakakaukau i, ko lue ako e kuke lue peko e, pa ke sio peko e ke fo iloto maria o kakai fefine, he? Pa ke tangutu peko e, ko haho mea ko te ke lere mea lere, te ke o sio peko e fuloto hala, ko sio peko e ke fo i whaka fefine o kakai fefine, tapu mo e kau mamata, he? Ko fo i mea ko tokotoa pe, ko osi fo i mea whaka fefine pe, fo i mea ko tokotoa e o ke sio ke hamata. He foi uto o fa awai mea ko tokotoa mea whaka fefine atata pe, foi mea tau ko toa pe kakai fefine o fa o iho uto. He, o ke to lava ko ke to taake foi mea ko mo uto. Pa i he taimi ko na ke tupu ai o te kai ke mawhao ho kano mate ke tangata whakatangata mo on. He, ke tupu ho kano mate ke ilo i lerei mei he kovi. Ku ke tangutu pe koe, ku ke te kai pe ke moto ono hake me he fu mea tau ho whae palaku, he? Ku ke os punakaki mai po fu mo ui palaku a koe ki tua mo fu mea tau palaku ai ki i vare ko koe ku ke paha u koe oha felari holo he whanga fu mea tau palaku pe ku os palaku pe o mo ui ku os palaku se tane pe ho uto pa ko mea pe o whakakau i ko whanga fu mea puloa o e kakai mingi kona o ku ke whetakai moia sio ke taimi ko o ku ke hanga explaini ai fo i whakawhiwhine o e kakai whiwhine ko foi mea pe aku ke tala noa i, ai mea ko na ke sio ai. Ko foi mea pe o ke tala noa, mo ke whakananamu he ku ke kape mai ak foki. Ko e ha, ai pe au pehe e au, o ku ke tanguti estereria pa ai pe au pehe o ku ke mihi ato hok fo i nam
Hong Kong me Amerikani e mea. Fula i mea mingi pūloa. Koe mea me e ke ki holo i whatai te kape tui mai. Ko me hanga kalari o fula i mea ke au ke tae aunga. Ka kau pe more o taimi. More o fwoi whaka fofa. Peka iu toi loa hok self. Ke fula i mea mingi pūloa ngā askapa kokoe. Te wha peo ai maa peheni. Te wai at ke iloi. Ai mea kwhitu unga koe ke iai. Pa ihe e kusio atu koe ko fu mea mingi. Ho o mo ui palaku. Kuke o sianga pe ho fu mo ui a koe ki ai. Koe kakai koe na nau tupu i he whae mo i tamai na e ako nekina pe a mala mui vae i he fo i ako naki mo i fo i kariloa ai whae mo i tamai. O koe kai nao na tolo whae e anga furiki vanu koe nao ke whae. Koe kakai tangata kotokotoa pe na nau nofo nau tolo pa nau whanongo ke he vana i ke ngahi ako naki kotokotoa pe a tamai mo i whae. O nau mala mui va e nau tolu ke foi mea koe ia. O nau follow e nau tolu step by step e nau tamai mo nau fae. Pea koe mea ia u nau tō. Koe mea koe tenga koe nai tō he nau ngahi mātua. Ai ngahi mala mui va e mo step by step ki he turiki koe o nau alu o ape e nau ngahi whanau ki he mea lerei koto ape o ku haia hatu amaia i he whanau o ia. He? Koe hae mea ke tangutu ai fu kakai tangata kotokotoa mamani. Na anau mo he ofi pea tangutu ho nau kano mate. Pea nau tangutu foke kuanga ho nau kakano o nau tolu. Ke tangutu koe ke tupu lerei ho nau tangata whakatangata. Pa nau tupu lerei hake nau mātu a ke alu lerei hako nau kano mate. Pa nau tolo wako. Nau o ki he lotu pa nau wako mea lerei. Foi mea ia ua nau alu ki ai. Koe ako whakatamai. Mo alu ke whawhanga ho nau lau maari e me whare lotu. Ko whea mea na whawhanga ki koe, ho tamai mo whae. He koe mea pena o whawhanga koe ho tamai mo whae. Aina ku aha mai a koe. O ke sio ke he mea palaku gana o ke whai. Pea ku atu peho tuha. Koe whine mo tua palaku, whine mo tua i loto hala. He, koe fuu fō kuari. Koe fuu lai mea ako ai tō tupu kotokotoa mamani. O talari e vai o au ke vare sai te toke au ke ki whine koe ni. Ka nanau, faluku, ai mo tua koe ni. Ke whewhe maari, ka tok manga ke ki lari ki ni, Te uti te lai, te uraki kamakamata, he anga ko homo fo i mo ui. Osko ia, ko tok hanga rewa tata ake homo mere ke tūwai mamani. Osko ia, ko hanga rewa tanu mo ui ki moa. Manatu. Sen meri, o pehek fo i mo ui. Te tātau he fo i mea, ke lava i kakai ke nau viu e fo i poini. Ai fo i turiki koe, na e huu mea hao mo ui. Koe hae uhinga, mo hae fo i tau mua, mo fo i turiki koe, o ku ke huu mei ai. Pe wanga whakawhewhe, ai mo ui, ai fu motu a palaku mo ui ko koe, he. Fu motu ai ni ak mingi, o ku hawe fu motu ai a koe ni, kua mei ha. Ai ki motu a riko ai a koe ni, kua mei, kua fitu noa koa. Ka hea oke, mo whangaki i to'u, to'u pīke. We, he kai ke toi tamte foi firimi ko spai pe hongu tu pe ngatai o ku ke ha o ko o to o ke mo fanki to me ke yang he fe he ke tai foi hi va he hoi ya oi pe a ko foi me ya o ku hinga ka sen meri te fengau ke viwe kakai pe ku huu ki whea he kusio e kakai kotokotoa, koe siana, koe fuu motu a vai koe ni. O tau whakatata toke he manu. He? Koe fuu siana ia, o whakatata e se miri koe fuu toto i manu. Ohi ake me i vai i tō pai o i manu. He? Pe a... Ko fi whengau ke u whenga e kwhi rea, ke ririu pe me kape ka fo i rea pe me o fio peka la peke mautala e kuhinga. Pea koe ki i motu a palakuia koe ni, na e ohi ake me i hoa i niu pala,
Io, ai pe koe me i hua i ni upala. Whakatuputupu mala. Na e ohi ako no whukana mate o na e fu me i hua i ni upala whakatuputupu mala. Pea kua osianga pe hono whukana mate ona ki ai. Pea kou whenga ke u viwe poini koe koe hae uhinga. Ene alu koe ai fu motu a mo ui riko mo ui palaku koe ni ke whetau ke he fu kakai whewhine. Ke whetau ke he whangaki kakai unau ke iki ai. Ko ia pe fu whewhine tui piva pi presitiki o kune whaia mea koe ia. Manatui o whiwhine au se tane he. Manatui. Pea kou whenga au ke uhangange o whenga ke uhanga o viwe foi poini koe o kuketu mei. Ke usio ange ke foi engo moi foi turiki koe o hu mea ho mo ui. Pea lavareva ke utala pea rewind e foi whakakaukau. Ki he taimi na a ke hauai koe ki foi taimi no na ke hauai o whetaulaki moi foi mo ui a sen miri. Ka lava ke uhanga o ako pea rewind e kumo ui ke foi mea kotokotoa nai puaki ho ngutu moi mea nai puaki he lare kini moi anga koe ho o mo whakafotunga ka sen miri ko uhanga reva o put together everything. He? O kui kai ke hataha ia he fo i mamani koe ni. Te tausio na e whawhanga aki he tamai mo e whae ha me arere. Pea o mai whanau ko ia o whihalaki mamani. O kai ke o mai e whanau ia ko ia. He koe kakai koe o kutau pe he koe kakai poto. Very smart. Na nau alu ke he ako. Na nau alu ke he lotu. Koe kakai ko ia. O na o mai nau tolo ha. Tangutu whakarerei pia saireni ho nau ngutu. Ke mahino koe kakai nai ave he tamai mo whae o whakakoi. Ke mahino koe whanau nai ave he tamai mo whae ki he lotu. Koe toka mai aki pe ai kakai koe ni ai mo ui palaku pia mahino mai rewa nai kai ke ave he tamai mo whae ki he lotu. Nai kai ke ave he tamai mo whae ki he ako. He koe motu ariko koe ni. Nai talupe ene kamata ene tae ako hene kei sisi. He nai alupe hene mei he lautohi. Ki he tariui kem te koe hae mea koe na koe na kausotia. Nai alupe kei vare pe ki ai. O kamata pe ene follow holo fai e pui ai kausotia. Hoko ai pe mo tala na e sotia. He? Ko tangata ko ni na kamata ene alu ana ai. Hene kei vare lautohi pe. Sio ko ene kamata ko ene lautohi. Alu mei ai ki he sotia, fai holo ai pepui, pea alu rewa me ai, o anga hono mata he sio he whakamohenga koe ai, whakaimohenga koe ai kakai, o toi ki ilalahi ai, pea sio he palaku, ongo hono te ringa ke palaku, ka mata rewa ha, ene alu koe moe hori hono kano mate hono kano i mata, ka mata rewa ene manga kitua, o ako, he ongo mari, a hono ongo toko wa. Lava rewa ke mau fika me ai, pe kuanga whakawhewhe, ka pau o puna mai ke whungalu o pe, o kapeta aki e whanau hono toko wa. Pe tala koe nau whae, koe ne fula i mea ako whakai mohenga. Pe lava reo ke mau tala me pe ko siana whewhe. He? Ko nau toki o mai, kai ke ko nau toki o mai o tangutu, o wheinga ke nau pretend ki mamani, koe loye umea kwa matala se ni miri, ka na e mau pe se ni miri hea. He nau tala noa i pe nau tolu. Koe mea pena e hau o kape atu aki ki hono whamiri tau tonu. Na kai he toi awhisi ana koe ni. Na e mangat ke fu politiki o kape e whanau koe ni. He na e tu e whanau koe ni. Mei he whahai e patoa. Kai kape atu. Ai fu motu a mo ui riko koe ni. Mei he turiki koe ni. O e tu. Na e kamatai e nau. Whe walau aki pe tohi atu pempa. Lele laive o take whanau hono tokoa. Ko ila sen miri mei fe ia. E ne tala koe ne fula i mea ako, whaka e mohenga, ai ongo fine mātua koe ni. Ko hea e ne whakakaukau ke he sio a maamani. Ko hea e ne whakakaukau ke he ongo a maamani, e nau sio atu koe ni, ke he fu motua mo ui palaku riko koe ni, ke ne kape ake mea koe ni, ke whanau hono toko ua. Ko ne oskala ngātu, ai na whai pia mauto e whakakaukau atu, na ko hataha mo tolu na ko mo tamai mai ka te au.
O mo sia ke fu motu a mo ui riko palaku koe ni. E ne lava, e ne rea ake ngahi mea koe ni. Ki e whanau a hono toko ua mo ni. Tēnau toko mai na tolo e ngahi a honi o tā ngutu. Ka kua tū whai mea ko toko toa pia ko whakatātā. Ai fu motu a riko koe ni. Ki he kau hula pamu koe ni na nau kawere motu koe ni na nau whetakai. Ai nau tu whakataha mai. He koe ki whanau koe na nau whai mea tatau. Koe uhingai koe na ilo e se miri e nau mea kotokotoa. Koe hingai koe na mai pota ake fu Facebook a. Koe ilo me veia. Ilo pe me ngute fusiana whakamamate mingi koe ni. Fusiana mo ui palaku pea lava rewa ke uhanga whika auti me iai. Koe hae uhinga o mo ui palaku pe hea pe fusiana ia koe ni. Topunga me he ene kei vare. O kai ke tangutu o nofo ke whau hono kano mate mo hono tangata ke ma opo hono kakano pe alwa ko fuulahi pe hako he me alahi ai mo ui pe to klavareva ke alo fai e palaku ko ia. Kana e te kai pe ke moto ono hake ai ki i motu ai a koe ni ko aluia o ako he whangafula i mea hono whangatoko wa. Koe uhenga ia koe o kou whakafoki ai e fo i whakakaukau a aku. Pe au pehe hoku ata mai. Pe na e anga whakawhewhe ai alu ai futangata koe ni. Ke ne hanga whakamatala i mai ai sino oe kakai whewhine. Whau e ngahi tala noa. Pa ne hanga whakatata mai sino kakai whewhine. Hiri o te rege si oe kakai whewhine koe ia. Pa kai ke wofo he koe ngahi mea peia o ku nau sio ai. Koe mea peia o hanga he fusiana mo ui palaku koe ni o mai ki mamani. He ka pauna koe fu motu a mo ui palaku koe ni o mo ui hanga tonu he kai peke toi e koe fu motu a koe ni he kai peke toi ha uia toi whakamatala mea pehe. Ka koe uhinga koe o ku hanga i he fu motu a palaku koe ni o whakamatala i e private e kakai whewhine mo ho nau sino mo e seipi ho nau private. Koe inga koe ha he koe mea peia na e sio ai. Pea ko osi mo ui pea ka kano ake he fumotu a palaku koe ni. Ai mea koe palaku. He koe mea ia na ane whaitalo he ne kei vare. Paula varewa ke wanga whika auti. Ene ki fo i mo ui. Ta koe fu motu a mo ui palaku. Furi ki vanu he mamani koe ni. O awhi he fumotu a koe ni. Anga whakawhewhe hono kape e se ini muri o au ke tulolo fu motu a palaku koe ni. Ko ne puri atu pe koe hu he wharelo tu. Taimi si peto manga mai me wharelo tu. Mahalo o gupe he fu motu a palaku mingi me amate koe ni. Mahalo ne pehe lere mai e tulolo koe ne monga. Sio lere maha o fu me a mingi mo fu me amate. Kauhanga rewa o ai ma atu heni. Kai ke wafo, he nai talu ho toki mamani, mei ho whae, mo o kamata aki, ai mo ui palaku, he na ke ako pe, he whangafu mea pūloa, mo he whangafu mea piri kākua, pe ako ke osianga pe whangafu mea ingeri, pa ko ke osianga pe ko ike ai. He? Sio ko ohomo pe mei ai, whetuko e kakai ko toko toa mei loto hala, whakotuko tawa aki. Sio ko mo ui palaku, pai te ke lava koe ke tangutu moho ki whanau o tauhi ho whanau. Tuku ate whine motua ko ia, ai whakamatala koe, he e kakai ko ia, a ho o nofo ko ke whakamanu, pea moho o anga koe, ki ho o whamiri ko ho ulaki mari. Ko whea whine motua ko ia, nofo e whine motua tau he whanau. Koe tau kawe ho o mou ma po e maa mou whanki ngutu he neti, ka hiri koe au whanau e ho mou whanau ori aki. Ka mo o tau he kaulare kini, mo ui ake kano mate kakai mo palaku mo whakai kakano ko mo mea pia o whai koe ha. Koe o tānaki mai kakai whakotuki loto hala, o whe takai ai. Pea kua o sihange pe ha mea noa ko fu kano mate, ke ha ua pu aki e mea kehe hongutu, mo e private o kakai whewhine, hangenia na kai teke tōma ha fu fo iluo piri ku palaku, puloa se tane ho fae. He te wai ate merea ko ke fai makamautolu. Tong fa foki atu. Ki sio ngepe te ke sai ai. He? O wi kai ke wofo he na ke to he fu fo iava se tane. I kai. O te ai rea ko he ko ospea te ke kape. Te wai pe ko fo iluo. Fo iluo se tane he. Fo iluo se tane ho fae. Ai pe ke pe he. O ape fu ai ke fu straight hanga tonu tai kape. Na fai ko whakatoka ngā iau milangi pa awe au.
Ka kousio koe ke he fu motu a riko pala ku mo ui. Ai ta e mā koe he hau koe pu aki mai. Hangenia ne vare lau gai hano whangatu whawhine. He? Hena iro sen miri mei feia ai fu matala yes punau hono tō whewhine. Ko ia pene o sio at ke fula i mea hono tō whewhine. Whangamatala pe re sieri ka sen miri. Lava rewa ke mou fika me ai koe mea pia na e sio ai matai. Ai toko taha koe ni. Koe whanga fu mea pūloga koe hono whangatoko wa. Na lari ano whangatoko wa. Kai toanga kai ai e vare. Ai fu vare koe ni. He? Pea toe laka mai o hike te whanga lare kini koe me loto hala whakatutu. Hoko atu ai. Toi sio he fu mea no tu whewhine. Koe mea tau potu taha e. E kai koe ke tau loto ke tau sio ha mea pehe o tau whangatapu. Ko sio e... Manat koe fu motu a mo ui palaku. He? Fu motu a mo ui riko. Pak atpe mea riko taha mo mea tau potu taha. Ke sio ke hano mata. He koe fu usiana mo ui palaku. Koe fu usiana rea palaku. Pea o kono fe unga pe ona ia. Pea o atu pe mea palaku mo mea tau potu taha. Mo mea e o ku tapu ha ke sio ke hao tau kano i mata. Ko sio e fu motu a piriku mo ui pirika kua koe ni mono fu mea mate. Hono fu la i mea tau mate. Io ko ia ni au sio e ke whanga fu mea koia. Whanga fu mea palaku tau potu taha pe. O sio ke ai e sia ai fu motu a riko koe ni. Pea kene whakakau i hono tau. He? Kene whakakau i o kohano whangatu whaafine. Ko i ifo pe e ne kalakalanga te he mai. Ki he kakai. Mo whau tala noa. Ka pauna keke hano tō whewhine. Pa tau si atu, ka pauna ke homo mai e fo i lua piriku setane e ne whae. Pa te tau pehe rewa, sai e ne kalakalanga. Ka pauna e punakaki peia mei langi o tō mai ki mamani ta e te tau si ata tolu na e hau ha fo i mea o hange koe fo i shape koe, o i fo i mea koe o kakai whewhine o kune hanga o whakatata ki mamani. Pea ifo ene tala noa. Pea ifo ene kalakalanga mo ene vare lau mai ki mamani. Pea kapau rewa na e tohi fo ia hafu fo i kluo se tane mahere uri pirikaku mo e puloange esi. Ngeringa toto. Pea kusai ke long. He koe fo i mea koe o kune whakamatala mo e shape koe o e fo i whakawhewhine o e kakai whewhine. Iyo. Koe whai mea ia une whakatata. Koe mea ia oku meri e koe hono ngutu he kune pehe tene whakatapuni ake ngutu sen meri. Te utala atu ka koe ki motu a riko mo ui palaku e loko koe. Te utala atu ka te koe. He, o ke sio ke he whaingata koe ka teo ke uwhen ke tuko e kape. He kua wat ko fo ikano mate. O ke sio o ko fi whainga he. Sio ke kakai koe. O lere peia. Te a lere smooth po na whirimio na tō. Ko ha mea ko hawai peka koe. Pea tatusia e kurea he taimu ko hawai ka koe. He ko hotu haa koe, na totompe ke o te ure au ke ta ofi kape. Ka ulaki talari e au koe ke poko rere he mea koe kape. Ka wako i lere i koe he kape. Ta tok tuka tu koe ki tua pa oskapa tok lere la iwi wharere i koe. Ka ko kei whainga pe. He koe ne aluatu peo ki tō toa. Te uki whakasiapani, pa whakahewani, pa whakasiapani, te pehe i pe koe ke se sere, whakamato ato kou, aipen koe ke anganga ua, he? He ka mana tui ko skalanga ta sen miri, so kou kapepe ai kakai e ni mate, he os mate, os tanu. Kape kakai e ni o tau vai a siriva. Kape kakai e ni ho hula pam terefua. Kape kakai e ni o alonga. He, nau se sere pehe, wha se sere noa ia pehe no kape na tole seni miri. Pa mou fika rewa, ke he kakaina e toki hau peia, he konga ki mui, ko nau osmatori nau tole he kape na tole seni miri. Ko nau mea peo kwhai koe ha, ko nau mea peo kwhai koe lere se tongi whakase sere wha mato ato. Ko nau puna ki whare lotu, puna ki tua, fu kakai ko tau ke mo seni miri. Teke si o mata hea ko puna ki whare lotu. Kai. Tanguto ai tu a lere foi whakamamani ke fiu. Ke fiu lere ho kano mate hono kape nau tolu. Koe ngā kau tok whoki whare lotu. Kai peke uto e ke atau ko tandanu tai tu ke maino ko itua. Mousia ke kakai ko ni. Te nau tangutu pe koe lele ke he upes lo yo. Kape panau whau e mea kehe. Panau lere whare lotu. Tangutu he whare lotu o hareluia. Oska nau matua be me loto. Hoko atu.
Te ke nau mawaina to me kere whare lotu, ko silere pe nau mea ke he mo kape ke kakai he fu whare lotu. Os ka panau whakat tui mahana whanga fo i wala panau toki whai tā pea tolo he Facebooka, panau lere ke nau pesi, tal no whakalotu, koe nau mo tolo mea whakalotu, koe nau homa peke tu ahu he pesloi, hoka te ka peke kakai. Pa koe ki hano au ngai ke nau na toke lotu. O mo sia koe ko sainia koe kakai koko nau taimi o ma mono no kape. He nau lere na tau whare lotu huat humai. Ko a ue lotu ke malanga ki la hono whai he whanki kakai koe ni. Tā koho nau tu hape ke kape i pehe. Koe whanga ki i kakai mo ui palaku, mo ui riko, pea koe fie lau pehe na talu pehe nau tupu, me apiuso nau kanomate, talu e nau tome manawa e nau whai. Mo e nau whai e mea koe kape mo e nau lere he kovi, kape noa ia ke kakai. Pana e osi o mai pehu whai kanomate ke uhanga o kape nau tolke nau ake whe maari e. Hanga whakawhewhe e ne lere o whakamatala e private kakai. Whewhine. Ka hiri koe na sioia e fula i. Private hono tu whewhine. He? He koe na ne ilo mei ai. Ilo pe sen mirian tano e resieri. Tala no pe resieri ne te gerera tu fumata pāwhare kau pe he ea ko resieri. O vare e foi sio atu koe foi. Tō whewhine peno ku foi matalai es punou ki lalo. Foi punou ta e wala punou ia holo hono va e ake futau veri. Ka e tuku mai fu tau muria ki mui. O sio le rei pe hono foi tonga ane he mea koia. Te e sio koe foi pangai o sen miri whare maa. Koe ai pe koe whare koloa. He na os mea upe ke foi whare maa pa toi fo peke whare koloa, ai peko whare koloa, ka lere, tau foi whirimi. He koe kakai whakamanawa, he koe whumotua, mo ui riko pa te sio rewa ke ne pala ku mo ui, he kono tu hape ona ia, mo sio ke ne mea kwa whakamatala. Ai ta e ngari koe, e ne hau kai ke toiha whewhine e ne whakamatala. Osko ia, mo sio ke nai toko tā mei tonga na ni si pehe man. Ko whewhine ko ni o hangehane whae. Os whetakai hake ki a losas. Tine mo tōn ko losas i ka hema. Ok tangutu i loto he tū. Mani, ko whewhine ko ni o kuo si i matu o tu toko tako ni pa ko hangau respect e toko tako ni. Mo sia ke fu motu apala ku mo ui ko ni. Kuo lere hake o kape whewhine ko ni tala na e ha mo hange ki ai. Hiki e wa e mo he man. Kainga, ko ene fuka kai pena nai wheta kai ki ai nai tolo mere seri nau tolo at ki tua. Fu ufaka ofa ene mo ui ana, he ene nofo koe o fa ue tala noa ke he kakai ko toko toa. Pa ai fo pe tala noa pe he ka pana tolo haka ne whakamoon. Hala ke ha whakamoon ne tā mātea. Kai kei tolo pe, Ko hea ene mea, ke kalakalanga tolo whakamoon ni, ke ifo tau tala noa me tala ngā. Ko tau pāhia he lere lo ngutu moi kai whare maloloka. Ko ia mea te siat kita o mahu inga. O kai kia mea te siat kita ko hea ne poini. Ko ifo petala noa ka pau tolo poini. Ifo petala noa ka pau o maa mea ki siota maha mani. O mo oni mea o whakamatala mai. Kau lava rewa ke tau whika auti. Tāne inei pea ki kai ke uofo. I fo i mo ui koni o kune hau whakamatala ki maha mani. Mo iki i motu a mo ui riko pala ku mo ui ene mo ui. He koe mea koe na e ohi aki talu ene keisi. Koe mea pea na e whetakai mo ia. Ko ia no alu hake peno fu ulahi koe ni. Ok, lere pe ai fu motu a riko koe ni. I he mo ui koe ia. Sia ke whakamatala koe na hono tu whiwhine koe na mate heni. Na hanga pe hono tonga ane lahi. Koe toko uai au whakamamate koe. Tala nai hanga e kare mani o moresi hene keisi. Panga whakawhewhe e tausia tu ki he whamiri ko ni o ku whai pe pala kui hana uloto i whamiri. Pea lava rewa ke tau whika me ai pe kuanga whakawhewhe ne fo i mo ui e ne nofo koe o rea furi ki vanu, rea tuku hifo mo mo ui pala ku ko une mau ke ne hanga o tu ku i hifo ai ngeia kakai whewhine. Mo nau private, whakamatala i ai mea loi heke.
Patau mahino rewa, ko lava rewa ke mo mahino I he poni, ai fo I tala noa koe o pehe. Koe mea koe na sio ai, mo mea koe na ohi ako no fukano mate talu mei manawa, koe mea pia uha opo aki mai. Koe mea pia uha okape mea ke kakai. Ha ene poa ke hanga e kakai o whai atu mea tatau. Ka I he nofo koe e fu motua mo ui riko koe ni, he koe ne fo I mo ui anaya kuanga ia he palaku, pe koe ne mea pia na ku wha hono fo I uto, koe private e kakai whewhine. Wai ke te whakaukau ia fo I mea. He? Koe fo I uto ia aku whonu pe ia he private e kakai whewhine. Peko ne mea pia tala noa, mo whanonga kene tala noa, o kai kene hanga ia o maha fo I poini, maha fo I mea mahu inga, ke rea ai, ke lava ke hanga he kakai o understand ia, ke lava ke sio e kakai, ke mea ko ne whakamatala, ke tatau mohono tau. Ka mosiat ke he fuu, motoa mo ui palaku koe ni, kua motoa ia kotoa fu kakai koe no whaikei ene kape, o motoa ia he kakai koe ni. Ko hai e fu motoa koe ni, ke ha o tala noa I e ngahi mea, furi ki vanu, pa tau sia tau tolu, o ta e ta engaria ke hanga tau sio, ke tau sio atu ke hene fo I mo ui ke ne hanga, o whakamatalai, pa tau lama rewa ke tau tala mo ui koe, kakai koe na mo ui ake palaku, mo mea koe na e ohi ako nau kano mate, koe mea koe na e tohe matua, koe tenga pia au, utu koe he e fu motoa palaku oe ni. Koe ha ene mea ke ha o tala noa I e private kakai whewhine. So koe ke ha mea mahu inga maha mea rerei ke rea ai. Koe ne mea pe rea ai. Tala noa pe he private kakai whewhine. Tala noa pe he sino kakai whewhine. Moe whanga fo I pupu e kakai whewhine. He? Tapu mo moutolu. Kau ai maa atu pe ke mo ke he. He ko hinga ko mea pe o mai hono ngutu. Pa te wapo tala noa ti whene atu e fo I tawhaaki goia. Ke mo understand ya we. Nā mō pehe o koutou inofo ke uto e whenge, kou whenga ke tuko e kape. Ka ku kei sai pehe koe ngau te kei pehe ke ufu loko tō au ke he loto koe mo moana koe, ke uhanga koe o kape whakarieria ia e fumotoa koe ni. Kou whenga pehe ke uto o me turi koe ia. Ka whenga ke uhanga o whakamama ala ke understand he kakai, a fo I mea kou tu o tā sen miri. Pea o ku whakawhotunga mai aki pe ai tamai mo I whae palakuna e tupai toko tā koe ni. Mo se ke kakai tangata. Tai mo kea kakai tangata. O na pe pena tolo kape tu o taha ospe koe na puria na to. Pe ka ako na kia tu hawhewhine ia. Ko na os puria na to. Koe kakai na e ai mea ho na uto. Koe kakai na na mohe o fi. Koe kakai o kuia e na e o ako pe na woki he lotu. Koe fu mo tua e koe ni. Palaku koe ni. Mo ui riko koe ni. Kua whone private e kakai whewhine. Kua whone whanga fo I pupu e kakai whewhine. Koe mea pe uni whakau I. Kua os whakawhonu e fo I uto I ngangau e fu vare kukua koe ni. Pa koe ke uafo he koe unga, ke te vare kua pa te whenga fo I mea ke te ori ki mamani. O te vare kua, pa te ai ke mahino ke kakaina e ha, neongo vare kua kau ke iai pe maho tau uto. Koe fu motua mo ui riko ia koe ni, o I kai pe te toi aha fo I mama ia he uto. Kai peke toa fo I mama he uto. Ai ko fo I private aku kava koto aki pe ne sio. Ko fo I mea pe aku tokoto he fo I uto. Ko fo I mea pe aku mohe moya a moya. O kai ke toa fo I mea mlereia ke mohe moe. Fu motua. Hoi. O kai ke toa fo I mea lereia he uto motua ko ni. Ko palaku mo ui pe une whakakau I. Mo siat ke ne to o ngalotu. Pona mai ki mo a kape pe se mire tu lolo. Puria. Poli whakalonga mate ko lere ki whare lotu. Ore pe ko te sio ato tala ku kai ne ki kau taha lotu ko alo lotu pe ko fai mahare luea me lau lotu me turi ko me pena tolo hake ko lotu. Ko ene lere pe ko ha ene kaunga. Ai lere firima se miri ke he fai fekau. Mo ne lere me ke ti fene fai fekau. Part mi na kai ke kape ke fai fekau kana ha o tu o against fai fekau. He? Taimi koe na e tu lolo ai fai whekau, i he ose kore whakamore e se miri pa kore whakamore me fai whekau e ni, nai ha. Na e lere fu motu a riko, mo ui riko ke ni, lere mani filim os tamate e ne filimi ko ngā koe, ko no hanga se miri pu aki ki mamani. Kune hanga rewa tu lolo e ne fu filimi tu kui ki lalo. Hau koe toi tamate e ko fo I fehu ia mo e ku mea tuke tu feisi.
Koe ha, ku ke kawa i ke puri a kilalo ke ilo e mamani na ke akense fai whekau koe ni, ka hiri koe na ke lere ke akense se inimiri, ko hinga ko ha, whenga ke hanga tau ka i fai whekau koe ni. Pa iho o mou mo ui pala ku koe kai ke mou loto ke tuku hafo i palo parema kilalo, mou lere peo tu upe he ko vi o lango pe ke he ko vi, whewangi ka koe ke haka kai lere ia tu o turi ki o lango i koe. Pea airewa ke mahino ka koe, koe fu motu a mo ui pala ku koe. Koe fu motu a koe o ke mo ui ake, ai fo i whaka whewhine o i kakai whewhine. Mea pea kwa ho uto. Mea pea o ke mo ui aki, o ke mohe moia a moia, lotu ki ai, koe foi mea ia o ke lotu koe ki ai. Tu koe lere ke whare lotu, whataki hofu kato mea mate ki tua, ta ke hume ki tua. He? Na whai ko mahu i hofu mea mate i loto he loto whare lotu, o langoa i loto he whare lotu. He? Manga mai mo fu mea nana mu ki tua, ho ki tua me whare lotu, me more taimi, he sio atu koe, ko whataki atu hofu, fuhinga mate ki loto. Hoi ho fuhinga pa ke hu ki tu ai he mo e whakatupu lau maari e uri na whai ko to foka se miri o lere atu kape io ai ke ilo ia e whakamamate he lere i o toho i hofu kato mea mate ki tua pa ke laka mai moia tangutu i tua whai ai he lotu pe ke he mea mate pa ke tangutu pe o whakakaukau e mea ko ia whengai ke o se whakamamani i tua pake to hu fale lotu he te kai ke sio ko me akui ko lotu ko te hu be ke fare lotu o te tangutu kita ko ke to me ko ta foki ki tu ko me a whakapango ia na whai ko tu ulu hi foi fu kolos he fare lotu o ku ke to lere ki ai o tu ho fu me a mateo ke whakawhewheka tu koa o lue mate holo i mamanika ke whakawhewheka ki whaitoka he whenga i koe ke toho ho fu me a mate ki tu pake au ki tu me whai lotu tangutu i tua, he? Lere i peho foi mo ui nana mui tua ke osi, mo foi whakamamani, mo o mo ui ake foi private e kakai whiwhine, tangutu i tua lere foi mea koia ke osi. Ko hinga ka alo hufuka no mate ki loto, paka lewa tangutu i whare loto. Na whai ko, ke laka ke alo tangutu mai whare loto, ko tui mai ko e au ia ha ere anga ua maha tau whakamui. Ai peke ke mana tui ko o whiwhine au o se tane. Ai ke manatui ko se miri kahi fo ko o whiwhine o se tane. Te malanga i whakasetane i peko i ke siwange pe te ke lava o. Toto homo i lalo. Ka hoa tata mea mooniat pau ai mea maa. Ai maa pia weni. He mo mea moon pa te tata tai poini. Pau hangarewa o a ko i maalunga i ato hofu kukua na namu. Ke siwange pe te ke lava o foki ho i whakakaukau. He koe me a kotokotoa koe ni o ko hanga whakamatalatu. Koe mea e nai kamata mea i ho o mo ui, he? E o se kufo i laivi koe ni, te ukamata rewa hono tolo ho mere ki olunga, pa te ukamata rewa hono titela e te mea koe ke kape mea ki, ai ke hange koe o whiwhinu se tane, ka ke hau rewa whai maha fo i kape, pa ke mahino ka koe ko explain e sen mire fo i titela e sen mire every little thing. Ai mo ke hau ori i maha fo i palo pare mataha o ku hanga sen mire o kape i ato a koe, he? Ke ngari o tau tipeiti maamani, ke ngari o tau aki tolo, he? Lere mai hau fo i mea pa ke haure wao whenga ke tari i maha fo i tari a sein miri, maha fo i whehu i a sein miri, maha fo i mea au ai at kakoe, ai ke whenga ke tari maha fo i mea, pa ke haure wao whakamatala maha fo i palo parema pe koe mooni pe koe loi a sein miri, he? Hau tala mai, he koe hinga ku hau ton peho wha miri tau tonu, o tala noa maha fukano matei maamani, hiki laivi e sen mire tuange atki maamani. Ai pea tuku hifo ho ki mo uiki lalo, tuku ho whaalere mai o whakamatala me aloi he ko os ilo e maamani koe. Ko tangut koe na maamani una wilo koe. Lava ke tala he kakai e mo ni mo loi. Pea kai ke wofo he koe unga, o ku tuku peho o fuulare kini pa umutu he tawhaki, o whai peho no whao atu. E lare kini, tangutu he te whanga natu koi mamani, ke ilo e se miri ka hifu, he? O na ma po e maho fu lare kini pa umutu, ke whakaukau, ke pehe he kakai o ku ke ki ma po e mai ka se miri, he? Tari ka ore ke opene lockdown ni. Kau ki whalayat ke ta whesio whakmatange, pe te ke lawa toi ma po e maho fu kau mea whakotutu ki loto hala, ke taimi ko te ta whesio whaki ai, Iyo, mana tu e whai mea ko ia peo kai ke wofo au he kou whanonga na kai ke tohi koe. Peo kai ke iloi pe ko hai ho tamai.
Pa koe ke wofua, koe ke tamai koe ke here tā. He, ko koe ia koe foi hiki wa no ia peho whae ako ma wai hofu lare kini. Pea koe whielau he koe mo ui whakalare kini, mo ui whakatutu ki loto hala. Pea koe ke whamiri au mo hofu lare kini. Mai ke ilo ia. Sai, ke ilo i rewa hei ahon te tala maa atu. Pea whielau peho ke tangata taha mo ho whae. Na taaki pe mo ho whae mo no holotongu tu pea. Tau ai pehepe, tata ai pehepe, he? Pe e whehi ata foi filim koni, huko i ki tua ke toka ngata sen miria, pe te ki sisio maheni, pe te ki saia pe kai. He teu ai maa, ta ke tari holare ki ni hen, ke osi foi mea koni, ka tata ka sionge pe te ki lava i sen miri, he? Ka ngana nao ko hen, ke poko lere mo uto, ke te iloi ko au sen miri. Ko pore iat mo waloa ke mo tangutu loto hen, ka tau tata. He koe alu atu koe ni, koe foi lelere koe ni ko tata pea mo he ka peke tue tata ke. Te tata mo ke mo poko loa, osko ya ko mangat ke fu me ako ni na espuno we la lomani o ke mo no tu fefine I o te uhangareva o kirikiri ni I marie I moa ke kala mo ui ho mo ui ke o apena mo toe ke mo kala mo ui pe ho mo ui ke a ko tanai moa he mo tangut mo mo he te ke kamaten ke wa at ka mutol ka toa te vilo ya motol ka te ka e fu me afaka mamate ko ni mono ki fire moto ake na ilo ona moto e feinga mai ka sein miri he ona moto ha ka sein miri to ai maha mo ki foi me fa ka ori ke xio ako pe ako e sai pe mo tolo fa ita mo tolo moto ki la ita he pues ke ata sein miri ko sai ke mo mata nguto hena o sio mai pa mo tolo ulu fa ita pe ke pa hu ho mo fa fu me atau he pues ke tonga ngata sein miri he te tau ko kamata ni manga ta sein miri manatu na ustat ka mo to ke mo tanguto mo turiki ka mo feinga mai ka sein miri pa te tau ai ma ata to ke sio maman ka toa e ko sein miri ko ke holo mui ha foi kai fare malolo hata pa kai ke pa lavareva ke mo sio me ai ki he ki motu a mo oi pala kuri koriko ko ni pa tane ne ipe ke ne ke lere mai ki mamani o pehe he ko hinga ko mo uia na e fatu aki peho no kano mate os fanongo pe ki he fakarieria o si o mata pe hono fu mata ona ke whakarieria mo palaku hono family me hono loto fare pe nau fetakai pe I loto whakaloto fare pe nau to e mare e mai pe ki tua o hoko atu hea whangafulai mea fotu ki loto hala lavareva ke mo tala aki ai koe ki I motu a mo ui riko koe ni anga ene fo I mo ui ana I mo ui riko he koe mo ui ana I tupu mo ia ulo aki ia koe e te mo ui koe o te kamata ake whainga palaku mo ui koe une mau lavareva ke tau tala pe na anga whakawhewhe ai hau ai fu motu a mo ui riko koe ni ke hu holo o kai pe ke mahano fukano mateo na hu holo me ka kai fefine he ka ko sa ia he elere ka kai fefine ngoto apa na tanguto na to ko se muri ka ke vai se muri te matata pe maua te mata maua e ta o se ta uni lere mo ta utaha u lere mo ta hoko mai ko pore I ko he tonga mo ui e whakamamate ke tanguto ko I loto e te tata pe taua ke tula mo one fu mea laivi pe tula mo fu mea tangutu he se miria ko ke holo mui he kakai mo ui palaku hange kokoe o ke sio ki he mo ui palaku wena ku ke mau o ku whakafoto mai aki mamani e to unga kona ku ke iai se ke kakai fefine ko lau maha to talavo ko lau mai e te mau fefine o ku te kai te ke mau ko ha fefine ke laka mo ia maman ke mahino ko fefine ko oha ke mahino ko fu motu ko fu te wa pe ko fu fefine ko fu fine motu he te ai pe ko fu motu fine motu mo ui riko Pau te kai ke kalanga ko I mamani ho talavou, mo kalanga I mamani ko fusiana ma ufefine koe. Koe kakai koe o talo e nau tupu mo sio he fu mea puloa, lari he mea puloa. O ko ikai ke nau lava na tol ke ha.
Ke nau mau hanau fo i mea o ku whaka o fo ofa, mo hanau fo i mea o ku taiti, he na e kamata pea talari pe he whaalahi whaata. Pea koe mea peo, kei mau he tokotaha koe ni. Ke leka pana e mau hane ki fo i mea o ku mapuni, pea whaasi, pea taiti, pea maopo. Koutu iau koe tokotaha koe ni, e ha. E tangutu pa e hanga he tokotaha koe ia he koe ha. Koe kakai koe o ku nau maopo pe na taiti pa nau. Mo ui oa nau life. Koe kakai ia koe ia. Koe kakai au nau whaka uto utarerei ke atamai e kakai tangata. Pea whaka mahino mai aki pe ene mo ui palaku, koe motu a palaku, motu a mo ui riko riko, paku atu pe fefine riko riko, ai fōkuari riko riko, mo ui palaku, to he fu mea palaku, pea o mai pe ki nau he na whakatautau pe nau he ngofu mea palaku. Pea o mai pe nau ki mamani, ke match e na mo ui. Koe kakai lerei, he kai ke nau lata na toke kakai kovi. Koe kakai kovi he kai ke nau lata na toke kakai lerei. Pa manato. O atu pehe o tuahano fika. Tapu moia. He kai ke o mai ha fo i lerei ke mix mo ha fo i kovi. Te tātia ka motoke mo i loe. Pea o mai pe hono tuha ki mamani. He koe fusiana mo ui palaku. Pea o mai pe fefine palaku. Pea o mai pe fefine ke whaka mahino. Pea whaka ilonga aki i mamani furipe. Ke laka moene fefine. Pea muhua mamani katoa. Mo kalanga kakai tangata kotokotoa. Koe fulai mea nana maua ko aku matoloi. Koe mea nana na hiki ia no vae he lalo a kau i fe ia moi. Ve vau i fe ia. Koe mea iau sa ia. Koe ha. Fehi a foki e se inmiri hena e tāmai pe ene fuufokuari. Pea mu mista ai. Me fuuho te reo whakarea mai a mista ai ka se inmiri. Loltonga ena tāma ulu ulu he fuuho te reo. Fefe ia. O kunofo foki he kukala ho o mo ui. Hono hanga se inmiri o babau atu mea kotokotoa. Ai ke iloi, ko whaka ofo ofaya o ku ke lau, moho tangata, moho talavou, whatunga mea mate, whanongo re rei mai kau ai maa aten ke iloi. Ke la e tangata mo ni. Mo tangata ko whakasiri laise nau mo ui. Mo tangata ko mahu inga. O mau e nau fefine. Pa nao nau tolo ha. Nao mo e nau whangaki fo i mapuni. Koe hai mea o ke lari ai. Fulai mea fo tutu ki loto hala. Fu upo whare malolo ta e tāpuni. Kua heka vare moi poto. Koe ke toi ha vare moha poto. Pe sia me tia moi feres. Tia moi filimas ka tia. He tupe i moi tuhu i he fu po whare malolo ta e tāpuni koe ni. Koe whai mai ho o whakasake sake. Pea tāne i ne i ke uakai ke he fo i pangai o sen miri. He koe kowe unga pe koe na. Ai fula i mea fotutu i loto hala koe na. He kuo pāhia e kakai tangata ia he tupe i moi tuhu i he fu la i mea koe na uke tangut moia. Kowe unga pe ia. Pe aige ke iloi o kuhanga pe he tae haa mai o atu hotuha. He kapau nai atu ha o fo i mapuni. Oi atu whakapo. Koutu i te ke hanga o holokia mamani katoa he. Kapau o whenga ke holokia mamani katoa mo i kakai whiwhine kotokotoa mamani. I ho o whakasake sake ake fula i mea tai takere whaalahi whaata koe na. Ai fula i mea tangato pulu koko koe na. Hua noa e ka pana i mauha o ki fo i mapuni, moha ki fo i taiti, moha ki fo i maopo. Koutu i pe te ke sesere koe. Koutu i pe ka pauna ke mauha fo i mea pe he. He kai te ke toi puna koe ke he mamani o whetauri he kakai. He ko whaka mahino mai aki ai, koe kakai tangata kotokotoa pe i mamani. O ko whaka mahino mai aki ai whamiri o whekai naki. E taki koe angai whine mātua. Pea ka paurewa e taki lerei e whine mātua ki hona o ngahi kakai tangata. Merino mea kotoa. Pea ku whaka mahino mai aki ai fuu
Fine motu alare kini kona utanguto tafaki. Koe ne foi mo ui pe ia ke ha. Mana tu i koe ki ilare kini koe ni o ku lau hono. Lau he lare kini koe ni. Koe ia koe ki iang. He? Lau pehe talavo. Pia ha talavo pake toi alo hiki maha fula i mea mate ke ne hoka aka no futuhu koe. Ai mange. Pe fefe ho o whakakaukau mo e whakamatala ho talavo. Whielau he koe whitaula ke ango tatau. Whielau he koe whitaula ke ango fika. He? Paku ape ho motuha. Koe kakai talavo. O nau whakamahu inga i ho nau kano mate. Koe kakai talavo. O nau whakauto utarere i ho nau kakai tangata. O ke pehe, o ku ke popila ho o tu umai he tawhaaki o e fu u kato o mea whakamamate koe ni, fu mea mate koe ni. Ai fu la i mea tau mate koe ni. O ku ke pehe, o ku ke whaka ofa pea ke pehe, o ku ke toi popila, pa ke pehe, o ku ke asi mai, o ku ke hange maha fo i mea tapa koula, ho o tu umai he fu la i mea mate koe na. Pea tuko fula i mea mate he ka ke whetakai ko he tawhaake ke o ku ke pehe, o ku ke popila, ho o tu umai he turi koe na, pe kai. Kela e kakai mahu inga, e kakai whiwhina ko na mahu inga i hana kano mate. Nana to ngā ue. Ke oua na hoka whakamamahi i aki ha tangata, ano fuutuhu, i he taimi koe o ku mate e honau ha. Foi whakatangata. Te wai ai maa pe heni, ka ke whanwhanongo mai pe. Koe kakai whiwhine koe o ku ea i e nau laifi, mo e nau moui, pa nau ofa he nau whanau, o ku nau o tuku i ho nau kano mate ke ngā ue, ke nau ngā ue. He? O kai ke nau na tolu, o tuku ho nau fu mea tau, ki loto hala, ke ta lari whai te riha māman, mo e tangata kotokotoa pe tō i e nau potu i si kareti anu tare fula whangu i hupe. He? Ho fu mea whakatutu ki loto hala, kai hanga he kakai tangata kontu lolo ho mo ui. Koe kakai ko koe e nau lai fiu nau na tō ngā ue ke nau whanau. O kai ke nau na tolo whoko tuku ho nau whangafu mea tau ki loto hala, ke talari he ware moi poto. Wheho tala vou. Ko to whaka ofo ofa. Pea whaka mahino mai ake ho whaka ofo ofa he ku ke tangata taha mo ho ofa e. He? Pea alu ho ofa e o tauna kita ho alu koena o kai tau mo kai vai ua mo kai lo oa i ene tangata. Whewhe ia e larikini. Tangut mai loto hena he te unanana o koe ke poko ho uto. He? Pea kai ke toi awhise ni muri. Te wai ai maa au hen. Koe kakai whewhine koe, o koe ai e nau laifi, o nana tolo ngā wea nau mo imo e nau whanau. Koe hai aonga, ke te alo whakamatala ho to talavou, mo to whakawhofa, kai whakotu ho to fu mea tau ki loto hala, ke talari he vare moi poto. Osko ia, lalahi hake te ki i whanau, alo hake mo to whanga mokopuna, kai kape mai ak ho to tau i māman. Kai kape mai, ko fukuina no fo moi fusiana vai ko mea mo mea. Hanga ai mai ange, pe whewhe ho o whakakaukau, ho nofo ke whetau, pa ke toki whaka ai o ku ke pehe, o ku ke popila, ho o whaka ai fusiana mo ui riko palaku mo ui, pe whielau he koe whetau aki ai ongo fu mea tau, pirika akua mo ongo fu mea tau, whakatutu i loto hala. Ongo fu low life, ai ke mahino koe ke hamo life, ai ke mahino ko mo wa koe ongo fu Hoia we, ko ke tau ke ilo i ko hea mea ke whakatātahe na pioni nau he mo ui riko me palaku mo ui. Ai ke mahino ko koe koe fuulare kini. Pa umuto e toa wha koe ke whaha lau. Pea ku ke mo ui whakalare kini. Pa ku ke tō onga whakalare kini. He koe kakai whewhine rerei. Pa kou whakaowhai e pa kou sai aho alo tu umai turi koe na. Ke ilo he kakai tangata re rei ko tokotoa mamani. Ko fo i re voloe o pehe. Ko fo i ngata angaia o pehe. He kai ke aha tangata ia. Tene tari hawhine whewhine kai whare malolo o hange ko koe. Ke alu tangotu pea tala ko ho whaka ofo. Ka ke whaka ai ho o fu tangata mo ui palaku, riko, ho on he ene mate manako ia mautolu. Te kai ke sio ho mau kano mate, ka ke whaka ai ke kape maho mau private. Tala ki ai ko ene kape kotokoto o whai he fo pe ko fu kou hanga.
foaki he koe mea pe au sio ai. O te ke sio e matai manu tau ia koe ni he fu mea tau whakamamate koe ni. Te ke sio e fu mea mate ia koe ni he fu kau he lala kotokotoa. Te ke sio ia ia se ni mire. Ka lere me koe ni ki mea pe au whai koe varela whai mo ke tolongi whakamahae mai. Ai mea kotokotoa ke sio a mamanu. Ka tau vinaka. Moi more taimi. Pe aku lava rewa ke tala aki ai he kakai. Ka pau oku ke alu he wha. Ka pau oku ke tau pe mo family tau tonu. Ko toi ai hataha. He? Aki lare kini pau mutu. Fotutuk he beha lako koe. Iyo, are skuari goa pe ko mata iman tau hono hingoa. He? Ai ke mahino ia e fo imea fo tutuki loto hala fo imea fo heka. Fo imea tetee. Ai ke mahino ko koe. Ko ilo he ahoni he kakai tangata. He ku ke tau mo family tau tonu kai te ke lerei koe mo hataha. Ku ke tau mo tō whewhine o siontonga, ko ke whakamatala e private whewhine ko ni mohono elemento o oskitua. Ku ke tau koe mo taha kotoa kui ke hatahe te ke tae tau mo ia. Soifo. Koe ue ke fuusiana whakatutu uki loto hala fu mea mate koe na. Ho o whakamatala ulunganga toko taha koe ni, mo ke whakamanu. Malo mo hanga se ni meri o kape atiri la he fu Facebook ahono tuku hake hoki i foha mata i sesere falakseni vai ua. Tala ke ilo kakai ko hoki tangut mai mo ki i foha o falakseni vai ua. Alfenga foha ke tuku ki farevare he ku falakseni vai ua. Kapana ke alo tokanga e mea ko ia. Na saya ngi o fetau ka se ni meri. He? Ai ke iloi ku kai ke toi ha fo i mix for i love juice, iyo. Mix for i love juice i loto ia koe ke ilo i pe ko fe for i mea koe na ke wha ere ki ai. Pa ui e ilo koe na he koe mo he koe mo toko taha pa ke koe mo taha ke he pongpongi. He? Pa ke whengari e toko taha ke he hoa taha, pa ke ngau e toko taha ke he hoa e fiafi. Pea ke tā koto mohi mo toko taha ke he po uri, pa ke mo fo i taha ke he pongpongi. Manatu, koe fula i halanga whakafiafia ia koia. Ko osi yango noa ia, ko osi papa i fula i mea ia koia, koe ke toi ilo he mea ia koia, ai fo i ongo koia. O koe ke toi ilo he fo i ongo ia koia, e mamahi moe manini ia moe, o koe ke osi ongo noa e fo i mea ia koia. Manatu, ko patu e fo i halai ki tā maskusi. Pea koe fo i mea pe, ai fo i halai ki tā maskusi, o kwhai koe ha, he fo lahi moe tari iyo moe, vai noa ia moe, mea pe he pela noa ia moe, hafu noa ia moe. Mana tu, te ngata pe he fo i mea ko ia, te ngata pe fo i revolo ko ia. Pea ai rewa ke mahino ho tu unga lare kini, pea koe ke wofo, he koe mea pe ia o ke hao koe, o whao ke he uto i ki i whakamamate koe ni, e fu kato mea whakamamate koe ni. Ko foi fe unga pe koe ia. O kui kai ke wofo he nai, o mai pe koe ko ho fe unga pe ena. Koe si atu. Kai ke toi hatahe hao tupe i hono mea ke heke hei a koe. Ospe ko iau ale kakai a koe ia kata mai mona o taktaha turiki. Ka ke toi foki pe ke kato mea whakamamate mo ui palaku koe nau ke iai. Pea ke pe he hoki i vare ngangau, vare kai te. We, anyway, iyo. Pehe e ko hoki i vare kai mea pehe. Na ke pehe e koe ko o fo i mea kona kwhai o ke popilai. Te utatea ka koe ke iloi. O ku ke ri i hoki i re volopi lau ki lalo. Pa ke pehe e koe te ke popilai pa mau hao tangata. Koe kakai e na koe o ku ke mau pa ko ngata anga pe mo hore volo. E kakai mingi mate fu taunga fuhinga foi tolu whakapipiki, he? Mate fufuhinga mea ko ia, kai apiusi aki pe hona fungi e sinima, mona whangafu tuhu koe, he? Koe mea pe moi whangafu kakai pe ko kai e toi hanau nifo, he? Tau sio mahe taimi koe o ku tolo whawai e fu umotu a mo ui riko koe ni. Oi a we whakapoa tu pe, he? Whai mo ata me hin ka olo whakatata i mai ai fu to e koe mo tue koe ai fu nifo koe fu siana ke taim koe to hano fu nifo kai tolo whawai e fu siana koe fu siana ni he iwi mana tu koe ke hano nifo koe ne mea pe whai koe ngari ako no fu te nifo he we ngata ngari ako no fu te nifo ka koe tolo whawai ta e fu nifo mo
Mo namu tae fa elu ko e ngutu we. Sorry atu he. Pea ku hange koe lau. Pea fie lau. He koe fu ngutu. Namu feri ha. Pea ku wanga pe ngutu ke kai me ana namu. Pea ku wanga pe fu ngutu ia ke he. Kai me anoa ia mo kai me apalaku. Pe koe me ape ia e fai. He? Koe sio pe fu me apalaku. Ngari pe fu me apalaku. Tolo whawai pe fu me apalaku. Pa ko sianga pe mo uia ki ai. Mo puna ohua hake ke turiki. He koe fu ilere tu koe ni ko o siongo iau ko fie. Pam. Te whenga peke whalongolongo e. Pa anyway. Pea koe tau fu ilere he mo ui koe ni. Pea fie lau pe he ku o atu pe. Ai fu ula i me a. Tau manatu tatol ke he tau whanki kuri koe o ku. Taimi ko ku uhai koe atonga. Pea alu koe kuri o. Tuku i hono fo i kovi mo ene kai tu ahe. He mea pala ko he aho uha. O ku hange tofu pe ko na fo i sio mai. Mau na pehe na te na popila he. Mau na pehe na wa te na e toi kumi ake he koe mea koe na lere ai. E fu whakamamate fu taunga kato mea mate koe ni. O kulere ia o wheinga ke mau hane toi whewhine. He koe talwe ene whakamairi mo e tala hono tala bau mo e tala ene mau whewhine. Mo ene ha. Lulu mo e toko mai ke whangafuku. Kakai vai mahama haki a Amerikani. Sa. Tapu apito na ke toi puna hake. Ke toi ui fu ware whakaam. Fu ware palaku mo ui. Fu motua palaku mo ui. Fu taunga mate. Ai ke ilo ia. Fu ware tolo wha vai. Whiako au hao ni foi. Kai lai ulukutua. Ai peko lai ulukutua. But anyway, pe mo siat ke ne fu mo ui palaku. Ha u peo whaka matala mea palaku. Pe ko whaka au ke tau fo i pa tau kina pa tau palaku i he siat ke whaka matala mea palaku. Ui, alake. Pake alake ko fu matala i espunou hoto whiwhineo tolo whawai i pake longo tahongu tu moi. Fu mo tu a palaku. He ko nanamo ke rea mai peko me hena tui mai. O nanam peke foi nanam se muri. Ko puri peko na, puri osi. Hoi, ko ki i ongo itama ko ki i fie tu wange mau ki foi posi i gitua. Ka teu whakamau he. Teu whakamau peke foi posi. Ka rega o se foi firimi. Ai na fai kailu, ke loi ko taimpo ko kai ame kai tonga. Ma si o ko fie whakamau he. Ka koe teu whenga peke whakamau pe teu whenga peke u polite pa u whenga peke u be nice pe he nai tohi mai toko taha o tamai kau ke u be good pe a teu whenga peke u whaifai mea koe be good he ka koe kusia koe ke he ongo ki i monu manu weni. Whelau he kurea ake ai kakai mo ui palaku, he? Mo e whangaki i mata i manu. Kai, kai hako ni? Kai ngeri, ta pepe kai ngeri. Kai ngatai. Pea koe whanki kakai ene ako sianga pena mo iana toki ai. Sio, na lele whakatape koe pe he ongo fu mea palaku ia koe ni. Orewa koe kifine moto au kutu. Tari enak kalau siap di bawah. Tokotin, are you okay? Oh, I see. Okay, Totti, I'll go get it right now. You're welcome. Do you want something else to eat? Just the water. Okay.
ya oi. Ko alo ai vai mafana ko vai. Ta vai ko ai ngan mi vai mafana. Pak mo ilo I te pitu tu ena ta no akale va ke. Pak mo ilo e ai fine moto ako ni mo fu moto ari koriko ko ni. Ok nao mai pena wa ki he mea. Ko na mai na wa ko kume attention ke kakai, he? Lere ki I kuari namu mea tua ia ko o pehe ai ma uhane tangata. He kwai foke to talu honu hanga ko e se muri o kape ko na wa me foi last time. Pe au kolo kakai tangata ki tua me mo ui ai kuari ko ni. Ko hanga rewa he kakai tangata o understand. Ta koa ta ko ki peka uri a ko ni oku. Lai peka ia ko ni oku. Ko kolare kini, he? Pe kamata rewa kai ke utoi whanongo o ko taitaun rewa koe ke toi ataten toi fie mau lare kini. Koe ni una toi puna mai foki he ko na taitaun nao ko os to lalo nao pak na os as nao ki he mea koe na os tu na foi tunga koe ui koe ese miri koe whaka ofa moni. He ko tangutu ki motu a whakamamate mo ui riko koe ni. Ko ne lere ana koe ni o whenga ia ke toi ki popila mai mani pa whenga ia ke toi ke asi mai ke mauhane whanki kakai whewhine, he? He kuo sio, talu ene sio koe, he koe fu mea whoki au mate. Pa koe talu koe ni ai hula pam telefua ai whanga ki I kau kavere motu koe ni mei Australia, whanki foi tau te hina koe ia, whanki kau hako I whakamalaia koe ia. Ai whanga fu ngutu mea whakawhewhine pureanga kakato koe ia. Mahalo na e pehe whanga ki kakaia koe ni te nau lere te nau popila, he? Lere hake whanki kakai koe ia, tangutu atu whoke fu kato mea whakamamate ia koe fu mutu ariko palaku eho ia koe ni. We? Pea ku tangutu whoki ai fu mea mate ia koe ni. O tangutu atu ia o ku ua kai atu, he? Tangutu ia ku si atu, koe ne tangutu pen, moi follow ua peno fungutu, he? Moi ne pehe pe, te mautaha, he? Te mautaha he whanga whukavere motu koe ni. He kusai pe koe ni mau I Australian katoa, he? Ko awe ni kusai ko hiki mai ki seneni. Pea koe kumea pene whai, koe follow ua pe, moi sio pe, moi hafu whawai pe, moi whaka am, he? Pea tangu te fu whakamamate koe ni o follow ua ato. Koe huinga e koe na e puna I e fu whakamamate koe ni, o lere laiwi, ai ana ne whakakaukau, tene ki tō e whaiwhekau ki lalo, kai ki puna hake atu e tōnga whaiwhekau, ua ki ai, pea toi ki pehe e e popila, kene ki mau I aerewa kau ki kavere motu o ki ngau I nau tolo, he? Kene ki tolo whawai I nau tolo. Nai ha, koe ku tala tu o whiaka ki mou tolo, ko mou toke he whare kuine mo ngā, te utuku le rei ho mou ngei aki lalo moho mou whanga ki I sika I manu. Koe taimi koe te ke mawahe me he whare sen muri. Ko ke poto rerei he kawhi. Ko ke poto rerei he anga rerei, he? Ko ke poto rerei te ke alu koe moho fuhinga mere, ko ilo e mamani katoa. Ko mawahe moho turiki. I kai ke poto rerei he kawhi mo e poto rerei he kape. Ka ko ke to e whataki atu ki tua ho fuhinga mea, ko ilo e mamani ho mere, ko ilo e mamani ho tau, ko ilo e mamani ho tui pe ho family, ko ilo e mamani ho kai toenga kai, he, ko ilo e mamani e mea kehe. Ko ilo e mamani e ne tangatataha mo e ne whae ai ki kuari. Ko ilo e mamani na e kai toenga love juice pe whakamamate ia ho nongo toko ua, he? Oskotoa mo kau whakauri lori he lari he whine motoa koe ni. Whetakai pe ai fu motoa mo I riko koe ni he ukutu ulu he whine motoa o. Ino e whanga fo I huai ni upala whakatuputupu mala koe ni. Koe mea ia koe te mou mau me whare sen miri. He taim koe te mou malahe mou whare. He? Koe ku nananana o pen mo tolu mo whalwhalu ko mou whanga fo I mere. Fotu ke langi lau. Kau puhi pe koe ke te he matangi. Ke ona ke toi toko I lalo. Pake ilo reba o ku ho fo I mea nai whai. He? Tangutu. Kare kalo ave fo I pubai whine motoa. Ando fo mai.
sa ka toto mai au se aki ka to foki mai o tangu to ke tau ki a pe te ki fie mo hea he ko ene osi pe ko ia ko to kla ia mo he ka ko me ko ri ori ia he ki tau kita le fisi be au ke tau whanonga nge pe wai fui hiwa ko ia. But anyway, ko mea koe o kou kātai he ongo ki i mea koe ni, maha ku pe he fu whakamamate e puna hake e popilai mamani, he? O kai ke tau tatolo tau iha fo i turiki, ke tau as ke pehe tau popila. O tau asi popila, e taimi ko tau hangai o whakamatalai mo oni. Pea ka pau rewa o puna mai mo i whanga fo i talanoa whau. Ko haia e tui atu ke he kai whare mālolo koe ni, he? Mahalo o ku pehe he fu motoa koe ni, e puna mai pa ko tangu to toi hono fu matasio ota whakapolalo koe o whakasio ake whanga fo i kavere motu mo i whanga fo i, oh my gosh, mo i whanga fo i, ko vaha a mea koe kakai whiwhine, kone mea pia kwhai, toi e whanga fu matasio ota, pe toki tangu to mai mo fie poto vare ngangau vare kai te. Ko whenga peke tuko kape. Ta mo whanongo mai kau tala noa atu. He tata noa pe. He whalata pe tau tata noa. Pe mo whi whanongo mai pe kai ka te tata noa pe. Pa mo sio ki he motua furiki wanu whakapalaku koe ni. Ai aku alu o ta ngutu mono fu matasio ata whakasio mea whewhine. He, pa kone whakapo uri whoki e mea aino fu matasio ata. Pa koe fu mea pia au sio ke ai whanga fu mea palaku. Ai au koe ke lava ia ke tui he whoi. Koe a ue ke he po uri o ku kei tui pe he fu siana matai toho matai kai mea noa ia koe ni. O ne kei tui pe whanga fu matasio ata koe whare malolo. Koe... Ko lea viva mama bu gadau. E fare malolo. E fare malolo ko matasio hasta la a o tu ia he kau Amerika he time ko kulo kikila la a Ko o matu e matasio hasta la a he time ko kulo kikila la a O kai ke mautu e mato he whakapo uri ke mausio kouhanga. O kai ke mautu e mato he po uri ke mausio ake me anoa ia. Iyo. O mausio ake a matasio atako ia. I he taimi ko kulo kikila laa. Nai ngahi he palangi ke sio ake he laa. Neke ke ngahi he palangi ke mausio ake he baha ngatai. Mo e whakapo uri mo e me anoa ia. Se ngai ke to'o. He mahino mai ai ho hau koe me fu amotu. He mahino mai aki ai koe hau me he fu feitu kona ke no foi. Alo to ole re foi matio ata. Ona ke tui mai matasio ata. He koe uhinga he ko ke tui fo ke puria ho mingi. Nga fe u mo ui palaku whakamamate whakawhaitaha. He ngai ke to he ke iloi. O ko fio he fenge tu e kata he ku ge os iloi ko tangu to aku ko ni ko kata loto pe sio ko ke fumatio ata na screenshot he kaka e tolong me ka fumatio ata ko pe man ko e fumatasio ata sio bahanga ta ene fumato ata mo ili ko ni no fumatasio ata te os palakuia ko sio pe ke fumatasio ata no lo so ese negata O ko mate kata pesio konosika. O ku fu. Hoi. Fenga i to matio ata mo i faka palaku. He ko e pe mo siori fare papalango mo tu e fanga fu matio ata ko na ku mai. He ke mana tu e taingo tau tu e matasio ata ko ya. Ko tau me pe ko fai ko ya. Sio he me faka po uri fanga fo i vaha ngatai po uri he faka po uri tau sio pe to ke me faka po uri mo fanga fo me fo lalahi mo fanga fo me puloa mo fanga fo me ngeri ngatata ko fanga fo me pe o ke sio aki fenga ke to ho fu matasio ata matai toho matai kai me no ia to o fu matasio ata ko ya kai fenga ke sio ke kakai ke mama he ko taimi ko tau sio ai ke kakai ako tau mata
whakalau mari e, pea to o ka ase mama ke tau ke sio ke he mama he, ke mahino o ku ke i he mama, ku ke anga whake he nofo whakapo uri o kai mea whakapo uri mo kai mea noa ia mo kai mea puloa, pea ke anga pe ko he sio whakapo uri pa ku ke tui pe whake fu matio ata ke whai ake, a sio mai ko ke fu laivi mo whakahirihila mai ke laivi pa ko hau asi atu. Fu matai toho ai ke iloi na talu ho mo ui ake palaku mo kai e mea palaku pe ko ke osianga pe ho fu mo ui palaku a ko ki ai he fenga ke to fu mea ko ya mo fa palaku ulaki ia to fu mea ko ya pe fenga reva ke taaki a fu lai mati u pe ko fu lai fakahao ho kai ki loto ho fu foi uto ho fu foi uto fakakau mea tangutu to ho fu foi uto kai fenga ke whakahu ha fulai mati u ho to ke whakakau aka mea ku ke alko tangutu ho ki kau taha lotu loi elo kona ke al tangutu ai fenga ke tangutu mauai kai tu ke tangutu he lotu mo whakakau ipe ai lere fu mea lere pai ke kakai mo na funga fu mea no ia fenga ke alo tangutu fare lotu he pakai kai pa fataki ma fu kato mea mate ki tua pe ke hu ko ki tua alo fai whakamamani ke pahia whakamamani pa ke toki puna rewa ki whare lotu o te ki wha al whare lotu pa ke puna at ki loto puna mai ki tua puna ki loto puna mai ki tua puna ki tua pa ke puna mai o tangaki ho whae mei whai toka mono hui ave a koane o whakatangutu loto whare lotu i a koane pe ko hamena ke ai aho utoke rei he taimgana ke toa i mamani he tanga koane ke mo tangutu whakatahi loto whare lotu i lo ua moa ke mo hangataha ka sihova he ona ke toi lere me ke toi ta ake hake e maungahi fae mo maungahi tamai he te uhau pea ta ke alo tanga ki fu maho hui ho fae me fai toka whakatangu to turiki he tala ka koane ke mo lot whakataha ke he tai ha mai he nai ange pe ai sio me ano ia koane mo ne kai me ano ia koe ona ke toi ai au ke toi homo mai ko foi turiki ko ia ko hanga tak ki whakamanu i koe mo whatau ha ai ko family io senga lere foi lere tai finga pe ke to ho uto me ko ya o te ke to hu me ko fe turi ko he ko ke vare sen miri he fai me ko ya tu mai mana tu ko fe mala ena sen miri pa ko me na osma matai to hia wai o te fing pa o te fa tu fe to kape o fai holo ako fanki kape ke pe ko ke tikari he fu mata i me fa ka mamate ko ba kai ko mate fa fa ta ho fu me aka ke he fu lai me pu lo mate ngungu ai ai pa ko ya ke ko lau ai ma pe ke iloi ko fu motu arikoriko fu motu apalaku hau o tala ki mamani pe ko moni sen miri tu ko fa mere ka sen miri he ko loia he pa tu ko mo mai matolo kala kala mai foi mo sen miri he ko me ko na puhi ma hongutu ko kai fare malolo atatabe ha tangutu ange o ulak fa ka matala ki mamani how explain me ko fa matala te sen miri pe ko mon he ha tala ima ha foi me o hanga sen miri fe hu iat ka koe pa ka pa ke tari mai foi fe hu i pa ke alo tanga ki ho fa e me fa itoka ngau hono hui pe oska pa ke fataket fare lot pe ke aleva tangutu ai ke he ilo na ke hanga he ta ha mai o tulutai fo ha me i whakalau mari ho uto ke rea ke mo ni me totonu he na fai ho orea pe whakawhewheka ho fuungutu ho lele laivi me po whawhewheka pe fuungutu he noa iau te kai ke ui ko he tae ha mai ho aho totonu he whenga ke whai mea ko ia tuku e o mai o kai whare malolo mo e tānoa mea noa ia mo whakapiku whakahela pa ke laka mai tala ke ilo e man katoa e whare wao hauange o whakamatala mai ki mamani pe koe mo one fo i tala noa koe na a ensela kau ki he fo i tuku whaa koe na a foha ko karemani ki a Susana kai pe he kono o whewhine pa ke to e hauange o whakamatala ki mamani pe koe mo oni ai hanga pe ho tuonga ane ho toko ua koe na i tonga e karemani o moresi ho to o whewhine koni nei Amerikani he ha whamatala mea koia to e hau o whakamatala ki mamani pe koe mo oni ai hanga he tama ho toko ho tō whiwhine koe nusila e rineti o mulu ngā kau mai ki he whakasuwa Susana ko tō whiwhine ia taha ha no whamatala ko tō whangfui mea koia
Pa ke ha wange o whakamatala ki maman. Pena eanga whakawhewhe ho o whakamatala. Ai whangafulai mea koe nana ke ako ai. Ha whamatalange. Pe koe moni e umea ko toko toko no kulawa te Saint Mary. O te ke te hao ko tala mea loi pa ka o whau mere ko maunga hi whamiri. He kuika ke mau whai mau tolo pala kumo ui koena o whai ho mau whamiri. He ko mau tolo mau tau whakapuaka pe mau tolo. He? Na mau tau whakapuaka pe mau toko e tau he ko ngā kere kere. Pe ak mo kei tau whakapuaka pe pa mau toko whetu kuaki ko hai nane langa i whare. Kaila mai nane langa ia, kaila tu e nane langa eia. A ifo ho orea ki e whaea ensela. Na ke ako he whae ensela, ka koe whewhinen na ne tauhi ho mō whae. Koe whewhinen na e sio he fo i pangai ho whae. Koe whanau weni na nau tauhi ho whae. Ka e fo ho onofo ke rea ke whine motu a koe ni. Pa ke tala ke iloe mamani ko onofo koe nau ke kapepe ai fulai mea ho whangato whawhine. Koe taimi ko uku ke itai anau tolu ke hao po kape ho nau whangafulai mea. Kuke osi whakamatala e koe ka te au. Pea ka pau o kua osi ka atoa hau family hono kape honau private. Ko hai ki mau tolu pea koe ke mau ofo. Ka koe uhinga koe no hanga i Saint Mary o whakamatala i tite lai. Ai ka mata anga ho o moui. Mo mea koe e mei lava ke hanga he kakai. O viu e fo i poini koe ya. Pe koe mo oni ai fo i lau a Saint Mary pe i kai. Ai tupunga anga koe ai fo i palo parema. Mo i tupunga anga koe ai mea koe kuke lere ak mo kape ake he kakai. Ai mea koe ho uto. He kusia te kakai uke ke nauhanga na tolo piriv. Pe kuanga whakawhewhe a fu motua mo ui pala kuko koe ke puna holo kape holo. Mo ke whakue tala noa ke heke private te kakai whewhine. Hao anga whamatala ki mamani. He ko inga na kamata pe hano apius ho kano mate mei vare. Pa ke kamata pe ho sio mea puloa. Mo ke i vare mo fu mea mingi. Pa ko sia ke mea kona ho alf kamatala ho uis na ke sio ma fu i kano mate. Sia ke fu kakai na ke whetakai mai Amerikani. Mahamahaki. Kunau mingi. Koe ke hao fo i mea ako e aku kei malou lau. Koe ki fo i mea na kei malou lau. Aina koe na o tangutu kua malu alu hono fula i mea ko. Koe ki i tau ia ulahi ange ene kakai tangata ana. Moene fola noa ia. I hono tau wha ere i. Sio koe mea koko katai he whaalahi aba whaalahi koe. He larekini koe ni. O ku hau ia whakamatala me ene whangaki i mea aka Saint Mary. Katatu. Kou katatu au. He kou sio hatau ke lau maha no vare. Kai ke toe hafu tuke i mea mo hafu mingi mo hafu ngawheu mo hafu mea ngaloku mo hafu mea toho mo hafu mea tau pe hono velo mo i whakawiriwiri. He? Ai maupe e lare kuari ke manatu i koau Saint Mary. Ona ke toi hau ke hau o tu aki maha talavou. He koho talavou e nau whiunga pe mo i fu mea mate. Mo i fu kato mea whakamamate. Pea mo e fula i mea tau mate. Ke whengari ai pa ku aua hono ni whoko ne mea peo whai ko hea tolo whawai. Mo e... Kai mea puloa. He koe mea pea ku hao whakamatala mai. Koe mea pea ku hao sio ai. Whakaori ake sio a kakai. Soifu. Koe ke hata he alato ko meni. Koe ke ha kakai. Sio atu kita ko ha kakai o mea. Koe ha whangafu pes lohi pea e kau lare kini kone o kemo Saint Mary. Na ke whakakau te ke lelelere te ke popila, he? Pa ke whakakau te ke lelelere e ki homo te kau kavere motu koe ni mo e kakai lare kuari a Amerikani. Oua na ke homo ki loto, ke whare Saint Mary pa ke whakakau te ke tulolo Saint Mary kou pore, i atu ho fuu ta e nifo tolo whawai fuu la i mea pūloa whakamamate koe na uku ke whetakai holo mo ia whataki holo. Toho maha o fuhinga mea mate, ke fu Facebook a ke ta ai. He? O te ke toho holo fu mea mate o puhi kai whare malolo holo i mamani. Toho i mei ki hiloto ki heko challenge atu koe. Ke puna mai ki mamani ke ta ai taua. He? Ka hanga na nao whaluku koe i mamani. Ke poko rere ka hanga rea whakamatala ho kano mate ke o singa maria i mamani. He ka whiwhina ko pehe. Ke hapa tata i mamari e ho kano mate en. Ke ilo au. Hao whakamatala mai umea koe nahe koe mea koe kata Saint Mary. Ai kai ke toi haloi ke o mou whau pa mou whakamatala ko whetuku kahai. Let me ask you one thing. Tala ka ke fu matalai espunou lalo mani oke. Ke ne tolonge whakamonika te koe. Pea tala ke he
ki tangata ko ia koe ke toha siana hono fa uha ke hono fa matala na efetu ko se ni ka hai fetu ka tolo poini pa mo tolo fa mon he ko foi me pe ai atu se ni ua kau e ke atu ai reva e reta ilori ka ko e pe ku ai ko ha fo mo fo ila i paanga he ko ku e ke atu o ku ha mo la i paanga o ave ak me ak ha ko faanga pe ko hakakai o fa se ni hala o kwa mo paanga o mai ka sen miri ke aba ka me ka fereni pe ko hak family hala he tolo poini pa mo tata ha mai me ko to ki loto ki maman ke si o maman ke i fo ta he ku more ho mo taimi ho mo le ko fau i fo itala no ko to pe ospe ko ya pa mo hanga reva fau i ngai me ke fo ka no mate sen miri tolo mai pa ke tolongi mai foi me ai ta ha ko fe ma ko ke fai tolongi mai ai foi me akona na ke whakamatala kovi ke foi kano mate sen muri. Ta pehe ke feto hoi aki tolongi to ke siwa maman. Kai foi tatata. He kapau reba uku ke haupe ko e puhi me anoa ia mo e kai whare malolo. Pau sai ke taofi mo mori ho taimi o ko he kotoko ka sen muri. He te uha o vavao faluku beho foi loto ulu hen kau whakamatala i reba. He? Tala ke ilo e maman tu ko e whakasake mai ake kovi. He? He kai te ke lava e ko kovi. Soi fo holere o ke sio ko ne maha pe ho ki i kato me akona o tolo te kakai ke to ilo ko ha me ke lere ka sen muri ku ke holo mui reva se ka me akona ate kaulari ki ni me amerikani me tataupe he ai matatingo hape boy fo itala no akona ko ma private ho faka matala ko ki mama ni fo ilo ko ya na e maha pe fo me ko ya hangutu ku ke holo mui reva fo i hono kape ko sen muri ko holo muri reva ho fu taunga me amate ki tua ho fu taunga ba singa no ki tua ke to ilo ko pe ha me ke fai ha o tolo ko to u me ko no fa matala ti sen muri kai fo tata kapau ko siana ko ku ke fi tau ke ka kai fe fine kapau ko fu siana ko ke re lo mutu pa ke tu piva tu ho piva pa ke tolo fa moni maman ke tai fo tata pa ke ho mamai ki loto ke ta ai ka o te ke fa matala i pe loi pe tuku he loi kamata heloi tuku heloi o funa namu holoi ako he ilo be maman gato ko ke sesere kakai tanguta te kakai na ukata to ho fu mata sio ata mata pate ke sio ko hanga to o ya me fakapala ku ho sio we ko ngalo ya he o fu mata sio ata tu faka sio me no ya to fu mata sio ata ko ya he kalava ke sio ma ko fu kano i mata furiki vanu mo fu kano i mata mingi ke sio maman ka to ko fu mata he time ko ku ke loi ai he ko time ko te tu ya fu mata sio ata ampe he kai to lava ka kai sio ke fu mata ene ai atu ko loi mo mea sio ke time ko ke fa mata lai ke te ke ilo ko pe ko ha me ke fa mata la e tolo ate foi kano mate sen miri mo tolo at hokta o mo ke lere pe loi lere ke lai ta me ape o fe ma sen miri tolo fa mo oni ke ifo tatalanga pe ifo pore e kuine mo nga he ko sen miri ko fe fina ko tolo poini fe fina ko al hanga tono at pe ko ke to ya fe he mata i fare malolo kai fare malolo fe la ke to o fa o tau whakariri a ke tau ke rea ke ngai whae, he? Ka ku ke hanga o kape whakariri ai e tamai mo whae mo ki i whanau, te taaki pe hei pe koi ke poko i olunga ka teu whenga pe ke oa teu kape, he? Teu whenga pe ke oa teu kape. Ka teu tātā tu pe he mea mo oni kotokotoa. Mo ngai mea kona koe, mo tolu whamoni he kape kotokotoa mo whai ka sen miri, mo tolonga mo tolu whamoni he koe mea kotokotoa kape taki sen miri, o tolu whamoni sen miri. Kai ka mo mea mo tolo mai ka sen miri ke foi ka no mate sen miri mo tolo whaka mo on ka tau fie mari he ko whaka au ke foi ka kai ko tau ene fie tau ta hongo fulu mo ke lere pe heloi mana pa heloi mo heloi tu heloi tokoto heloi tapalu mue he ga yo ko fenga pe ke tu ka pe so ke ti sia na ko ni o ko ke fu mo to apala ku mo uya ko ni o le pe me aya ko ne alwat pe si ngalo ya we ko kalas pe ke kape ko kalas pe ya ke te pala ku ya pe kita pa te fariri ape se ko no fu sika ne pala ku pe ko silo to pe ko kape fa ma hai wa he ke ya ke fe mari e fu sia na pala ku mo ui alwo kape hi fo peke fu mata i me agona tokoto hoturi ke fu me alare kini lango ako ya ai fu me ako ya na etose mong no fu me tau i tonga ai ke ilo me ako ya ko bla me pala ku mo ui ve o ke sio ai he mo kape hi fo peka moa
Ke ha tahaya e ha no foi me afaka ofa ke te sio atu ke aloto tangu toturiki pe afaka hino le rei ka te koe fela hoe ku atu pehe fulare kini pak mo ui whakalare kini mo ui palaku he pe mo lere whakapalaku mai peho mo mea he koe mea peia o ku moha mea peia mo whakakau i koe mea peia o ku hau ho mongu tu o ku hau pe palaku ho mongu tu he taimi ke taimi whakakau ake pe mea palaku he koe mea peia o ku ho uto wi fusiana mo ui palaku mo ui he fusiana whakairi fia furi ki vanu aluo kape fu matalai espunou ho to fefine fulai mea tuhi tapa uri taka uri riko luo nika alo kape fulai mea koia kape ho fu tu fefine luo nika pala io kape no fulai mea he ko fanga fulai mea pe o ku ke sio ai fanga fulai mea pe o ku ke whakananamu whakaaho mo fu mea kila kona utangu to turiki sai anyway ko pehe ke toko he ko kamata ke heva e foi firimi he ku o alo pe ku whakariri a ke i motoa he ke tuka e ku kape kai tamde foi firimi he ko hinga ku o lahi e ku le mea noa ia lahi e ku tala noa ia tuko hono fu kila pe ako osi palaku ia pe ho ngutu o ku ke hanga popo ake toko osi loto ko hanga ta ki whakariria i mahano fu hilo whakatu ke helangi lau ka ko whenga pe ke tukua e fwoi whirimi aku he rere te ko ni e alo te he mea ke ko o whate ke he kau sio mai ka ko pe ke tapuni ak fwoi whirimi ka ala mohi ke mau vau he rere te ko ni te ka pe no fu hilo he sai ka maloloa ka to lere tapongpong ko lo pe ke o te ka o whate ke kau sio mai pa good night at kamoto ka to ko later